No so ami Bapak Ibu BPNS BNKP. Tarugi migu wanörö tödö famakao Yesu ma'ökhö, ma'owai ami ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Ya fao-fao khömi Lowalangi. Da tahonogö dödöda wangondrasi Yehowa, da ta'erenusi tödöda ba wamakao si no itaögö So'aya ya'ita Yesu Keriso, manunö ita moroi ba Buku Zinunö nomoro 14 ayati 1 irugi 3, Suno Yesu, tasuno Yesu. Da tahonogö dödöda ba wariawösa, ba ba wahasambua khö Lowalangi. Mangandrö ita. He Yehowa Lowalangima, Ama khöma si so ba zorugo yaŵa, no tefakao Yesu ba mate Ia ena'ö auri ndra'aga. Sagötö fa'aurinia no Ibe'e khöma dumaduma, ba fangerangera ba wasöndrata ba ba wamakao, ba wolaŵa si lö sökhi, ba ba wamalua fa'omasi ba fa'atulö ba gulidanö andre. Fahaö ndra'aga ba fofa'abölö ba wango'aurifagö fasöndrata ba famakao Keriso ba wa'aurima ba gulidanö. Iada'e, ba da'e, börö Nonomö So'aya ya'aga Yesu Keriso, sauri ba si fao khöu ba wamatörö, awö Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu mudadao zato. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö nomoro 216, He Yesu Ya'e Dödö, ayati 1 ba 2. Ya'ahowu fefu. Taroma li Lowalangi tebaso moroi ba zura Gamabu'ula Li Sibohou, Filifi faza 2 ayati 5 irugi ayati 14. Filifi faza 2 ayati 5 irugi 14, imane taroma li Lowalangi. Si mane tödö Yesu Keriso, ya si manö göi dödömi. Ya'ia heŵa'ae no nga'eu Lowalangi nga'eunia, ba ba dödönia ba tenga sa nirabu, wa no fagölögölö ia khö Lowalangi. Iheta khönia da'ö, ihalö nga'eu zawuyu. Ba tobali fakhilikhili ia ba niha, ba amuatania ba si mane amuata niha wamaigi niha. I'ideide'ö ia molo'ö ia irugi wa'amate, fa'amate ba röfa. Andrö göi no ibali'ö salaŵa sebua ia Lowalangi, ba no ibe'e bualania khönia döi andrö sebua moroi ba döi bö'ö fefu. Ena'ö ba döi Yesu andrö latuhi danö dozi si so ba zorugo awö zi so ba gulidanö, awö zi so ba rödanö. Ba ena'ö dozi bewe manehe wa no So'aya Yesu Keriso ba wamolakhömi Lowalangi Ama. Andrö ya'ami ni'omasi'ögu. Si mane folo'ömi li götö wa'ara, si manö göi mi'alui wangorifimi andrö ba mbanua furi, sata'u ami ba sanizinizi. Böi ha si mane me sodo, mendrua manö na iada'e me lö ya'odo. Faoma sa Lowalangi zanga'asogö ba dödömi he fa'edöna, ba he famalua börö wa'ebua dödönia andrö. Fefu hadia ia nilaumi. Ba böi mikökökökö, ba böi manufa dödömi. Si manö daroma li Lowalangi, ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Sura andre sura ba wame'e fa'aboto ba dödö. Sura ba wokubaloi banua-Nia Keriso. Sura ba wamangelama niha Keriso. Hadia mbörö? Niha Keriso ba Wilifi, me no tobali ira samati. No tobali sambua owuloa. Ba ba gotalua niha Keriso andrö ba so zalaŵa fetaro. Fetaro bakha ba wama'anö lala halöŵö ba gowuloa jema'at. So göi zalaŵa fetaro ba gulidanö. So göi zatuatua, so zonekhe, so nifosumasumange. Andrö börö da'ö, börö me oya la'ala'a banua Niha Keriso ba Wilifi, te'erogö wamati, te'erogö wanaha tödö, te'erogö wa'asökhi dödö, te'erogö Keriso, lö tobali ia dumaduma, lö tobali Keriso nifaigi-faigi, no ya'ira zi tobali dumaduma khöra, arörö ira ba wamaigi-maigi awöra ba ya'ira samösa, irege alua wa'udusa, alua wabalisa wangerangera, alua wa lö fahasara dödö. Oi zara ifatunö khönia zamösana, ilau khönia zamösana, i'etu'ö khönia zamösana. Salua andre ira ama ina irugi khö Waulo, irongo lafarongogö khönia, ba ba ginötö da'ö Faulo ba gurunga so ia ba Wilifi. Tatu imane dödönia, me sodo ba gotaluara, me falukhalukhaga, me fa'ila bawa ndra'aga, ba no sökhi wa'auri banua Niha Keriso, ba hana wa me no u'erogö ira, ba hana wa no fabö'ö zalua? Hana wa fabali wangera-ngera, hana wa fa'udu. Irongo da'ö ba wa'abu dödönia me ba gurunga so ia, ba wa'ogömi-gömi, ba wa'olofo, ba wa lö hadia ia fanötöna ba zi so ya'ia me nifeda'uda'u ia, ba ifa'ema sa'atö ba wamaha'ö, ba wamefaboto ba dödö, ba wanuturu lala, ba wondrara tödö mbanua Niha Keriso ba Wilifi. Na tabaso ira ama ina moroi ba ayati 3 irugi 4 mege fatua lö börö wo andre imane, "Böi mifonaha wasosota he fayaŵasa." Fasosota ba fayaŵasa. Banua Niha Keriso ba wasosota so ba wamadöni hadia ia, ba banua Niha Keriso ba wayaŵasa so börö me so zanguma'ö atua-tua ia, abölö i'ila, abölö mamati khönia wanguma'ö. Mi'ide-ide'ö ami, ba ya'ebua dödö zamösana nawönia moroi khönia. Da'a wehede Waulo, ba ayati 4, böi ha soguna khönia ibe'e ba dödönia zamösana, soguna khö nawönia göi ya mube'e ba dödönia. Ba da'e ta'ila ira ama ina, wa niha Keriso ba Wilifi, so wasosota, so wa'udusa, so wayaŵasa, so wakhögusa. Ofeta da'e khö Waulo ba ibe'e khöra zura andre, ba hewisa Waulo wanguma'ö hadia niŵa'önia ba situasi mbanua Niha Keriso si manö da'ö, ifasugi khöra Faulo wanguma'ö si föföna ayati 5. Ba situasi mege no imane, ira talifusö ninönögu da'e. Ya'ami banua Niha Keriso, ira talifusögu ba Wilifi, ya si manö tödö Keriso, ya si manö göi dödömi. Ya si mane tödö Keriso, ya si mane göi dödömi, lö fayaŵasa, lö fa'udusa, lö fatötöisa, lö fakhögusa, tödö da'ö, na samati ami khö Keriso, si mane si'ai tödö Keriso, da'ö dödömi na samati khö Keriso ami. Hewisa ia dödö Keriso? Si föföna ira ama ina ba ayati 6, 7, 8. I'ide-ide'ö ia, iheta khönia, imane ba da'e, he no fagölötö ia khö Lowalangi, tenga nirabu. Ba börö me Keriso ia, sangahöli niha ia, andrö wa i'ide-ide'ö ia, iheta khönia wa'asalaŵa andrö, iheta khönia wa'ebua andrö, ibali'ö ia niha, töra na'i ba ngenoli niha iŵa'ö möi ia sawuyu. Da'ö ia. Ba lala halöŵö Lowalangi, lö sebua, lö side'ide. Niŵa'önia, mi'ide-ide'ö ami. Miheta khömi fefu lakhömi andrö. Miheta khömi fefu wanguma'ö ebua ndra'o ba niha bö'ö, miheta khömi dödö fakhögusa andrö, da'ö genoni Lowalangi, da'ö banua Niha Keriso. Börö wo khöda ma'ökhö andre. Si dua, ayati 8. Böi faröi irugi wa'amate, lö faröi. Da'ö dödö Keriso. Mangide-ngide'ö, iheta khönia, aefa da'ö lö faröi irugi wa'amate. He olofo, he latiba-tibagö ami, he na la'osilö ba dödö ami, He na lalele-lele ami, böi faröi ami, mi'ide-ide'ö manö ami, me da'ö lala wamati. Lö lala bö'ö. Ha sara lala ba wamati. Iheta, i'ide-ide'ö, ba lö faröi ia. Ba hadia iŵa'ö ira ama ina? Ba ayati 8, iheta khönia da'ö, ihalö khönia nga'eu sawuyu ba tobali fakhili-khili ia ba niha ba amuatania si mane amuata niha, i'ide-ide'ö ia, molo'ö ia, irugi wa'amate, famate ba röfa, andrö göi ibali'ö salaŵa ia Yehowa. Andrö wa ibali'ö ia salaŵa Yehowa, börö no i'ide-ide'ö ia. Na ta'oguna mena'ö wangera-ngera fehede ba wa'aniha, sangosebua, sangosalaŵa ya'ia ba gulidanö andre, lö i'ila i'alaŵa'ö ia Yehowa. Lö. Na uŵa'ö mena'ö ba wehedegu samösa, ambö mofa'abölö Yehowa ba niha si fayaŵa sangebu-ngebua'ö ya'ia. Ha sangide-ngide'ö, ha si lö faröi, sangai khönia nga'eu zawuyu, da'ö ni'ebua'ö, da'ö ni'alaŵa'ö. Tatu ira ama ina faehu ba gulidanö andre. Ba gulidanö andre ni'alui fa'alaŵa, fa'ebua, folakhömi, fosumange. Ba da'ö gamaekhutania halöŵö khö Lowalangi, halöŵö ba gulidanö. Ayati 12 andrö, ya'ami ni'omasi'ögu, si mane folo'ö li götö wa'ara, si manö göi mi'alui wangorifimi andrö ba mbanua furi sata'u ami. Tenga ha tobali niha Keriso ami. Tenga ha tobali warga jemaat Doli-doli ami. Tenga ha tesura döimi hana wa tobali ami niha Keriso, so gohitö dödö sebua moroi ba wa'aniha Keriso, ya'ia da'ö ba wogamö fa'auri si lö aetu. Andrö wa so itade ma'ökhö, andrö wa ta'eregesi tödö. Erege dödö Bapak Pendeta, he na lö i'ombakha'ö. Börö toharega mege mafaigi furi, umane khönia, "Tenga sarapan da'e. Abölö-bölö." Lö u'ila ha wa'erege dödö tatu, heŵa'ae tenga ia zondrino ba lö sa töila mörö sara wongi da'a. Hadia börö-börö halöŵö Lowalangi? Ba wangai halöŵö Zo'aya, fegege, famakao, fa'olofo. Da'ö halöŵö Lowalangi. Ba wangalui fangorifi. Börö da'ö ira ama ina fangorifi so bölinia. Keselamatan itu ada harganya. Mahal. Banua zorugo andrö ebua bölinia, taheta khöda wa'anihada, taheta ba wa'aurida wayawasa, taheta khöda wangosebua, tataögö wamakao, tataögö wangaila, tataögö wamöbögö si lö duhu, na omasi ndra'ugö söndra banua zorugo, lö lala bö'ö. Ha da'ö ia. Andrö börö da'ö wa ihöndrögö wanguma'ö ba ayati 14. Fefu hadia ia nilaumi, he ba böi mikökökökö, ba böi manufa dödömi. Böi mikökökökö, böi manufa dödömi. Ba wangai halöŵö Zo'aya, ba wanöndra fangorifimi, Ba wanöndra banua zorugo, na mi'ohalöŵö göi khö ia, böi ba wokökökökö, ba böi ba wanufa dödö. Tatu oföna khöda ita ira enoni Lowalangi ma'ökhö andre, na ba catatan ma BPHMS 75 zamahowu'ö. Ba 62 nifahowu'ö ma'ökhö andre. Ya'e daroma li andre. Si föföna khöda da'e. Mi'ideide'ö ami, ta'ide'ide'ö ita. Taheta khöda wangosebua ba lala halöŵö andre. Böi faröi ita. Böi talau fayaŵa. Böi talau mokökökökö. Böi manufa dödöda. Lö lala bö'ö. Ya'ami ira akhima si 62 niha, da'e ia ma'ökhö andrö ifasungi ba dödömi. Da'ö dania lalami andrö. Lala fangidengide'ö, lala fa'erege dödö, lala fegege. Lala fangosiwawöi, mitaha dödömi, böi faröi ami. Ba ombakha'ö, ato zi faröi. Laröi ba dalu lala, momöi P3K. Töra-töra dania ami si 62, lö u'ila hawa'ara lafataro ami, tobali fandrita ba jemaat, ma fungsional, ba ma hadia manö. Alai na faröi ami, alai na mukökökökö ami, börö me lö ibönö mbalazo moroi ba mbanua Niha Keriso ma'ökhö andre, no ihönagö iŵa'ö khöda taroma li andre. Böi talau mokökökökö. Lö ifahowu'ö ita Lowalangi ba da'ö. Böi ta'osebua ita ba wangai halöŵö andre, lö ifahowu'ö ita Lowalangi ba da'ö. Ba mbanua Niha Keriso sato. No uŵa'ö mege tenga ha wa tobali ita ndroto-ndroto banua Niha Keriso samati khö Yesu, so gohitö dödö sebua ba wa'auri andrö wa mohalalöŵö ita, tafalua wanaha tödö, talau fangomasi'ö, ta'alui Lowalangi, so nidönadöna banua zorugo. Tenga si lö ölö wamatida. Tenga si lö lualua, tenga si lö ohitö dödö, andrö böi ba da'e ba zi ma'ökhö wa'auri taya wanötöna ba wanöndra fangorifi. Itaria olifu ita ba wa'auri andre börö wa'oya noro dödö, börö wa'oya gabula dödö, börö wa'oya wolohi, itaria olifu ita si föföna wa ya'ita andre si möi mate. Hulö na lö mate ita. Ba si duania itaria olifu ita ba lala wa'auri si no ma'ökhö me oya ngawalö wamakao ba folohi, itaria olifu ita andre wa sindruhunia si möi ba zorugo. Ba börö gabula dödö mege no elungu, lö tasöndra lala wanöndra ba zorugo, no elungu ilau ia molo'ö sura wama'ele'ö ba narako. Ira ama ina, ma'ökhö andre, tatu ha so dumaduma khöda si föföna iŵa'ö Yesu. Ba börö huhuo andre, ya si mane tödö Keriso ami. No muzaraini. Si dua moguna göi mamamaha ita tahalö dumadumada Waulo. Ba wangai halöŵö Zo'aya, tekuru, teböbögö, tefakao, te'o'aya, olofo, irege mate ba gurunga. Da'ö lala halöŵö wamati. Ba ngawalö wamakao si falukha ia, ba isura atö zura fondrara dödö. Börö huhuo khöda ma'ökhö andre, sindruhunia lafotödö sura fondrara dödö. Irara dödönia göi, me tola irara dödö niha bö'ö misa. Heŵa'ae ba wamakao so ia ba nahia sogömigömi ba zi tebai ifaliŵa ia, ba i'ila nasa i'ombakha'ö ba niha misa. Ngawalö zi sökhi, da'ö wa'auri. Tenga na no ebua ita, na no fefu ngawalö hadia sökhi, awena tafa'ema zi sökhi, lö'ö, ba nahia wamakao, ba ba da'ö tafa'ema wa'omuso dödö. Lö hadöi ola ba wamalua si sökhi. Lö hadöi ola ba wanguma'ö satulö. Lö ola ba wangombakha Keriso. Moroi ba gurunga sogömigömi göi. Tola tarara dödö niha, tola tatuturu lala si sökhi. Hadia i zalua? Ba wa'aurida sero ma'ökhö, he göi ya'ita ira enoni Lowalangi andre, fao ndra'o ba da'ö. Somasido ndra'odo andre, mirara-rara tödö. Somasido ndra'odo andre, mifalua si sökhi. Na ölau khögu zi sökhi, ba ulau khöu zi sökhi. Na so gabula dödögu, aerara dödögu. Hana lö ö'ila wa olofo ndra'odo? Hana lö ö'ila wa erege dödögu? Hana lö ö'ila wa lö khögu-khögu? Mangarö-ngarö. Da'ö wa yo mege böi. Janganlah hidup bersungut-sungut. Lawan dari hidup bersungut-sungut, tetaplah mengucap syukur. Mi'andrö saohagölö. Ya'ami ira akhima, edöna uŵa'ö khömi ma'ökhö andrö. Falukha ami fefu lala da'a dania. Ba lö lala angandrö-ngandröŵa dödöda, So'aya saohagölö irugi ma'ökhö andre, ötehegö khögu tobali enonimö. Da'ö göi ita banua-Nia Keriso sato. Ba ngawalö zalua andre, andrö wa mangandrö saohagölö, saohagölö So'aya, tobalido da'a irugi ma'ökhö. Mibadu-badu nidanö, ba mi'andrö saohagölö. Wa tola nasa mibadu nidanö. Ta'andrö saohagölö wa ta'ila zaitö, ta'ila zafusi. Ta'andrö saohagölö wa ta'ila bawa deu, ta'ila bawa lökhö. Ma'ökhö göi u'andrö saohagölö wa tola göi nasa aböböido ba wangai halöŵö Zo'aya andre. Ta'andrö manö saohagölö, tatu pa bupati, ero ma'ökhö i'andrö saohagölö, saohagölö So'aya, ötehegö khögu ba wangai halöŵö ba wondrorogö ono wobanua ba Nias Barat. So Bapak DPRD, Wakil Ketua DPRD, moroi ba Nias Utara, Bapak Bedali Lase, tatu ero ma'ökhö i'andrö saohagölö, ötehegö khögu tobali DPRD, ba wangai halöŵö Zo'aya andre, ba wanolo niha. Fefu ita si so ba nahia andre, böi olifu ita ba wangandrö saohagölö ba ma'ökhö andre, itehegö khöda Lowalangi, mohano-hano ita, maliwa-liwa ita, oroma khöda ngawalö hadia ia, tarasoi zafökhö, tarasoi zafeto, tarasoi zami, da'ö ni'andröda saohagölö, böi mokökökökö. Tatu uhaogö sa'ae wanguma'ö khö ndra awöma Fandrita, böi talau mokökökökö. Hagi na'i ma'efu bawa deu da'a ba mokökö. Aho ma'efu wame'e gazi mokökö. Oya ma'efu lala halöŵö mokökö. Oya lala wekökökökö, ombakha'ö khöda, ya'ita da böi tahedehede, böi ta'ombakha'ö banua-Nia Keriso. Oi lö tasöndra banua zorugo dania. Hewisa wa ta'ohe niha ba zorugo, ya'ita manö lö tasöndra banua zorugo. Nitanö ba dödö khöda, imane wanguma'ö. Ba Filifi 2 ayati 11, ba ena'ö dozi bewe manehe wa no So'aya Yesu Keriso, ba wamolakhömi Lowalangi Ama. Faolida, ba ena'ö dozi bewe manehe wa no So'aya Yesu Keriso, ba wamolakhömi Lowalangi Ama. Mangandrö ita. Saohagölö Tua Yesu, daroma limö nifarongogö khöma. No fasugi ba dödöma So'aya, ena'ö si mane tödö Keriso dödöma ba wa'auri andre, ma'ide'ide'ö ndra'aga, maheta khöma ngawalö hadia ia si tobali fangebua'ö wa'aurima ba gulidanö. Me Keriso andrö no Keriso sangai halöŵö sangai khönia nga'eu zawuyu, ena'ö tobali ndra'aga howuhowu ba mbanuamö, ena'ö ma'ila matuturu lala ba nifatengemö ya'aga, ena'ö lö faröi ndra'aga, me ni'orifimö ndra'aga. Ya khöu sumange ba lakhömi otarai da'e irugi zi lö aetu. Yaduhu no mafao. Salam sejahtera bagi kita semua. Salom. Ya'ahowu. Yang terhormat BPHMS BNKP, Bapak Ephorus bersama Ibu, Bapak Sekretaris Umum bersama Ibu, Bapak Bendahara Umum bersama Ibu. Yang kami hormati, Bapak Bupati Nias Barat bersama Ibu dan seluruh rombongan, Ketua BPMS bersama Ibu dan seluruh anggota BPMS. Yang kami hormati Kepala Sekretariat Kantor Sinode BNKP, kepala-kepala departemen dan kepala-kepala biro. Yang kami hormati Bapak Ibu Pendeta yang turut melaksanakan ordinasi, baik praeses, pendeta jemaat, pendeta fungsional. Yang kami hormati BPMR dan seluruh Majelis Resor 22. Yang kami hormati Majelis Jemaat Doli-Doli, Ketua dan seluruh anggota BPMJ Doli-Doli. Yang kami hormati Bapak Ibu Vikar yang akan diordinasi menjadi pendeta BNKP. Yang kami hormati orang tua Bapak Ibu Vikar yang akan diordinasi menjadi pendeta BNKP. Yang kami hormati Bapak Ibu undangan dan seluruh warga jemaat, secara khusus warga BNKP Jemaat Doli-Doli. Kita patut bersyukur atas kemurahan Tuhan, sehingga hari ini kita boleh berkumpul di tempat ini dalam rangka ibadah ordinasi vikar menjadi pendeta BNKP. Izinkan kami membacakan rangkaian ordinasi vikar menjadi pendeta BNKP. Yang pertama, pengantar. Kedua, pembacaan surat keterangan ordinasi. Tiga, pelaksanaan ordinasi. Empat, kata-kata sambutan terdiri dari mewakili pendeta yang baru ordinasi, Ketua BPMJ Doli-Doli, dan Ketua BPMS. Kelima, arahan dan bimbingan dari Bupati Nias Barat. Keenam, penggembalaan BPHMS BNKP. Kita akan memulai pembacaan surat keterangan ordinasi oleh Sekretaris Umum BNKP. Bapak disilakan. Surat keterangan ordinasi nomor 71 sampai dengan 132, garing KEP garing Rumawi 1 tahun 2026, Badan Pekerja Harian Majelis Sinode BPHMS BNKP menyatakan yang bernama, pertama, Agus Riangwati Harefa, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir si öfa ewali 17 Agustus 1995, anggota BNKP Jemaat Bawalia Resor 5, pendidikan terakhir program S1 di Sekolah Tinggi Teologia Salem Malang tahun 2018. Dua, Agus Wartini Harefa, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Hili Godu Ulu, 23 Agustus 1998, anggota BNKP Jemaat Lowalangida Zatulö Resor 1, pendidikan terakhir program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2022. Tiga, Aldon Laia, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Hili Zoroilawa, 2 Mei 1995, anggota BNKP Jemaah Hili Zoroilawa, Resor 58. Pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia Setia Jakarta tahun 2018. Empat, Aliran Ziliwu, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Ambuha, 30 Desember 1997, anggota BNKP Jemaat Ulu Afia, Resor 47. Pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sundarman tahun 2022. Lima, Arismawati Nduru, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Siwöli, 12 Januari 1996, anggota BNKP Jemaat Daro-Daro, Resor 6. Pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sundarman tahun 2021. Enam, Aris Arnistian Ziraluo, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Hili Falawu, 30 Maret 1989, anggota BNKP Jemaat Hili Falawu, Resor 11. Pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sundarman tahun 2022. Tujuh, Astrid Kris Novianti Gaurifa, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Teluk Dalam, 10 November 1999, anggota BNKP Jemaat Yohanes, Resor 10. Pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sundarman tahun 2021. Delapan, Atarina Zega, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Ono Zihe, 21 April 1996, anggota BNKP Jemaat Orudua Balehili, Resor 52. Pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sundarman tahun 2021. Sembilan, Bestariani Telaumbanua, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Bawe Desele, 17 September 1996, anggota BNKP Jemaat Alo'oa, Resor 26. Pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sundarman tahun 2021. 10, Bina Sakti Indrawati Lase, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Ono Zihe, 3 Mei 1997, anggota BNKP Jemaat Ono Zihe, Resor 26. Pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sundarman tahun 2022. 11, Christine Florensi Basaria Gule, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Medan, 4 Januari 1998, anggota BNKP Jemaat Sisarahili, Resor 20. Pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sundarman tahun 2021. 12, Citra Delviana Lugu, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Bale-Bale, 8 April 1998, anggota BNKP Jemaat Bale-Bale, Resor 38. Pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sundarman tahun 2022. 13, Darmawanto Gowasa, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Hili Amaetaluo, 28 Februari 1997, anggota BNKP Jemaat Hili Amaetaluo, Resor 9. Pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sundarman tahun 2021. 14, Dedan Purvance Gule, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Medan, 5 Agustus 1999, anggota BNKP Jemaat Ebenhaezer, Resor 45, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2022. 15, Destalenta Möhö, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir, Hilimae Namölö, 21 Mei tahun 2000, anggota BNKP Jemaat Hilimae Namölö, Resor 10, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2022. 16, Desti Natal Krisdayani Ziliwu, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir, Lölö Ana'a, 15 Desember 1998, anggota BNKP Jemaat Oru Dua Balöhili, Resor 52, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2022. 17, Dian Krisanti Telaumbanua, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir, Sifalaete Ulu, 10 Agustus tahun 2000, anggota BNKP Jemaat Hati Siona, Resor 1, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2021. 18, Edianto Lase, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir, Hilimbou, 17 Agustus 1997, anggota BNKP Jemaat Iraono Lase, Resor 37, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2022. 19, Elsa Putri Dardis Zendate, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir, Gunungsitoli, 17 April tahun 2000, anggota BNKP Jemaat Lowalangida Zatulö, Resor 1, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2021. 20, Eratna Juita Zega, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir, Hambawa, 18 Januari 1994, anggota BNKP Jemaat Huno Sihare'ö, Resor 52, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2021. 21, Erta Martiani Gea, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir, Tangaya'ö, 15 Maret 1998, anggota BNKP Jemaat Tangaya'ö, Resor 30, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2021. 22, Feniati Zebua, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir, Sifalagö, 24 April 1996, anggota BNKP Jemaat Berenadu, Resor 7, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2021. 23, Fitri Yanti Lase, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir, Lölösöni, 18 November 1999, anggota BNKP Jemaat Kota Gunungsitoli, Resor 1, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2022. 24, Gustus Waruwu, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir, Siwalu Banua, 16 Agustus 1998, anggota BNKP Jemaat Siwalu Banua Ma'u, Resor 3, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2022. 25, Haris Anugrah Putra Telaumbanua, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir, Fadoro Lasara, 6 Oktober 1996, anggota BNKP Jemaat Fadoro, Resor 1, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2020. 26, Intan Tri Juarni Zai, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir si so ba hili, 2 Maret 1999, anggota BNKP Jemaat si so ba hili, Resor 46, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia Setia Jakarta tahun 2020. 27, Kartika Daeli, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Hili Famaogö, 1 November 1997, anggota BNKP Jemaat Hili Famaogö, Resor 18, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia Tiranus Bandung tahun 2020. 28, Krisna Serta Setiawan Tri Lauli, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Ambukha, 24 April tahun 2000, anggota BNKP Jemaat Alo'oa, Resor 26, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2022. 29, Libertini Gulö, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Tetendaowi, 26 Januari 1995, anggota BNKP Jemaat Lawelu, Resor 20, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2021. 30, Linda Krisnawati Zalukhu, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir To'iwö 1, 19 Juni 1996, anggota BNKP Jemaat Paskah Resor 35, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia Setia Jakarta tahun 2018. 31, Maniawati Nazara, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Sa'ua, 29 Agustus 1999, anggota BNKP Jemaat Fadoro Sa'ua, Resor 37, pendidikan terakhir, program S di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2022. 32, Markus Zendate, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Sihare'ö, 21 Oktober 1991, anggota BNKP Jemaat Botombawö, Resor 31, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia Apolos tahun 2015. 33, Masa Yubelium, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Maliwa'a, 19 September 1999, anggota BNKP Jemaat Fofola, Resor 30, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2021. 34, Merida Gea, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Pekanbaru, Riau, 18 Juli tahun 1997, anggota BNKP Jemaat Pniel Tanjung Morawa, Resor 42, pendidikan terakhir, program S1 di Institut Agama Kristen Negeri YKN Tarutung tahun 2022. 35, Metaniaman Zega, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Fadoro, 21 Mei 1996, anggota BNKP Jemaat Nazaleu, Resor 47, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2022. 36, Nibalina Telaumbanua, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Pekanbaru, 16 Oktober 1995, anggota BNKP Jemaat Figalame, Resor 30, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2018. 37, Niat Sariwati Waruwu, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Ono Namölö 1 Bot, 9 November 1997, anggota BNKP Jemaat Ono Namölö, Resor 27, pendidikan terakhir, program S1 Teologia, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2022. 38, Nikmat Ridhoi Zalukhu, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir, Lölömboli Ombölata, 8 Desember 1990, anggota BNKP Jemaat Lahewa, Resor 35, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia Ebenhaezer tahun 2019. 39, Nirlam Setrisna Yanti Zebua, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Orahili, 1 September 1997, anggota BNKP Jemaat Orahili Sifalaete, Resor 20, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2021. 40, Nita'ami Halawa, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir, Hili Ana'a, 2 Januari 1999, anggota BNKP Jemaat Hili Sawatö, Resor 51, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2022. 41, Nurhayati Laia, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Limbu, 13 Maret 1995, anggota BNKP Jemaat Hili Zomböi, Resor 6, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2021. 42, Osti Magdalena Gunda, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir, Pondok Kandista, 28 Oktober 1998, anggota BNKP Pos Pelayanan Dela Howu-Howu, Jemaat Pinang Sebatang, Resor 57, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2021. 43, Putri Mawati Halawa, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir, Hilina'a, 11 Januari 1999, anggota BNKP Jemaat Hili Sawatö, Resor 51, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2022. 44, Resimen Gulö, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir, Fadoro Bahili, 7 Juni tahun 2000, anggota BNKP Jemaat Iraono Gambö, Resor 46, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2021. 45, Rikarni Harefa, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Faihu, 29 Juni tahun 1996, anggota BNKP Jemaat Immanuel Resor 2, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia Setia Jakarta tahun 2020. 46, Sandi Yanti Ziliwu, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir, Lasara, 30 Desember 1996, anggota BNKP Jemaat Hili Geo Avia, Resor 47, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia Setia Jakarta tahun 2020. 47, Sandi Juliarni Zega, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir, Banua Sibohou, 4 Juli 1999, anggota BNKP Jemaat Nazaleu, Resor 47, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2022. 48, Silasmi Zebua, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir, Sisobandao, 8 Maret 1999, anggota BNKP Jemaat Persiapan Fandate Pesisir Resor 19, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2022. 49, Soriawati Gaurifa, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir, Hili Ganöwö, 10 Oktober 1999, anggota BNKP Jemaat Fa'omasi Resor 9, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2021. 50, Siti Nilam Harefa, Sarjana Teologia, tempat dan tanggal lahir Gunungsitoli, 18 September 1991, anggota BNKP Jemaat Hili Amaigila, Resor 24, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologi BNKP Sunderman tahun 2016. 51 Sri Damayanti Waruwu, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir Medan, 6 Februari 1997, anggota BNKP Pos Pelayanan Kasih Bonai, Resor 57, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2021. 52 Sri Ratna Dewi Gaho, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir Hili Magari, 3 Oktober 1996, anggota BNKP Jemaat Reformasi Musim Mas, Resor 60, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2021. 53 Tini Ratna Sumarlin Gea, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir Berua, 29 Agustus 1996, anggota BNKP Jemaat Solomasi, Resor 32, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia Jeffrey Jakarta tahun 2021. 54 Tommy Jane Ezra Telaumbanua, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir Teluk Dalam, 21 Agustus 1999, anggota BNKP Jemaat Yohanes Resor 10, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2022. Nomor 55, Tuti Mega Sartika Nduru, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir Sibolga, 4 Mei tahun 2000, anggota BNKP Jemaat Gloria Resor 40, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2022. 56 Vina Isha Merti Manae, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir Hili Maufa, 18 Juli 1999, anggota BNKP Jemaat Pulau Telo, Resor 38, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2021. 57 Widarni Maduwu, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir Sigese, 9 Juli 1999, anggota BNKP Jemaat Sigata, Resor 38, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2022. 58 Yanima Lahagu, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir Hili Mböwö, 29 Januari 1992, anggota BNKP Jemaat Sitölu Banua Hili Mböwö, Resor 53, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia Presbyterian SEMA tahun 2018. 59 Yasnia Nduru, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir Marao, 26 Juli 1997, anggota BNKP Jemaat Marao, Resor 16, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2022. 60 Yeni Mardalena Harefa, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir Hili Mbaruze, 19 Maret 1998, anggota BNKP Jemaat Hili Mbaruze, Resor 1, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2021. 62 Yuli Putri Berkati Hulu, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir Banua Sibohou 1, 21 Juli 1999, anggota BNKP Jemaat Alasa, Resor 28, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2021. 62, terakhir. Yustina Telaumbanua, sarjana teologia, tempat dan tanggal lahir, Sisarahili, 30 Januari 1996, anggota BNKP Jemaat Sisarahili, Resor 30, pendidikan terakhir, program S1 di Sekolah Tinggi Teologia BNKP Sunderman tahun 2018. Dalam pelayanan BNKP, mereka telah menempuh program akta kependetaan dan masa vikariat beserta lokakarya vikar dari tanggal 19 September 2021 sampai dengan 30 Januari tahun 2026. Telah diordinasi menjadi pendeta BNKP dalam kebaktian hari Minggu tanggal 29 Maret tahun 2026 di hadapan warga jemaat BNKP di Jemaat Doli-Doli, Resor 22. Pemegang surat keterangan ordinasi ini dinyatakan telah diangkat menjadi pendeta di BNKP dan berhak memakai predikat pendeta atau PDT. Dikeluarkan di Gunungsitoli pada tanggal 25 Maret tahun 2026. Badan Pekerja Harian Majelis Sinode BNKP, Ephorus, Pendeta Otorite Dahi, STh, MSi, ditandatangani Sekretaris Umum, Pendeta Yaaman Zega, STh, MMin, ditandatangani dan beberapa Bapak Ibu Pendeta yang turut mengordinasi. Demikian pembacaan surat keterangan. Data'osara'ö dödöda ma'ökhö andre, tefahowu'ö ndra akhida iraonoda talifusöda 62 Fikar BNKP, ma'ökhö andre tefataro ba tefahowu'ö ira tobali fandrita ba BNKP. Talau manunö Buku Sinunö 129, lö tola lö tahalö, gasa-gasa da'ö. Manunö ita Buku Zinunö 138 ayati 1, Ya'odo möi enoni Yesu. Tahonogö dödöda. Ya falukha ami wa'ebua dödö, ba fa'ohahau dödö khö Namada Lowalangi, ba khö Zo'aya ya'ita Keriso. Yaduhu. He ami ira talifusö, ba wa'omasi ba dödö Lowalangi Ama, no ifatenge Nono-Nia Yesu Keriso ba gulidanö, ba wangöhöli ba ba wangorifi ya'ita, ena'ö aboto ba dödöda wa'omasi Lowalangi andrö, ena'ö ha khö-Nia manötöna ita, fatobali ita sokhö banua zorugo andrö, sanema fa'auri si lö aetu. Me no mangawuli Yesu ba zorugo ba no ifaduhusi tödö halöŵö andrö khö ndra nifahaö-Nia, ba ba khöda ya'ita banua-Nia, ena'ö tobali ita samaduhu'ö ba sanuriaigö turia somuso dödö ba gulidanö, ba ba niwöwöi fefu. Andrö wa i'otarai föna sa'ae tetuyu, ba tefataro zohalöŵö ba mbanua Niha Keriso. Si mane niŵa'ö Waulo me imane, "Ba ya'ia göi zangohonogöi sinenge ösa, ba sama'ele'ö ösa, ba sangombakha turia somuso dödö ösa, ba kubalo ösa, ba samahaö, ba wangehao ni'amoni'ö andrö, ba halöŵö andrö nihalö, ba wama'anö boto Keriso andrö." Modanedane ba daroma li andre oroma khöda wa Yesu samösa zanutuyu, sombayoini ba samataro ira enoni-Nia. Ya'ia göi zamataro halöŵö ba wa'afandrita. Andrö göi wa tefataro ba halöŵö wa'afandrita ba gotalua mbanua Niha Keriso, i'otarai föna sa'ae irugi iada'e. Mangandrö ita. He Lowalangi Ama ba zorugo, no sumindro fönau somasi möi enonimö. Ma'andrö khöu ena'ö tenga ya'aga zamataro ya'ira andre, ba halöŵö fa'enoni andrö khöu, ena'ö ya'ugö zamataro. Aohasi gölöu wanehe ya'ira, höna khöra Gehehamö, kubaloi ira, ena'ö sökhi lalara, ba ena'ö manandrösa halöŵö nihalöra ba wangebua'ö banuau, ba wanga'azökhi, ba ba wanuno töimö andrö ni'amoni'ö. Yaduhu manunö ita. Buku Zinunö 139 ayat 1. He ya'ami banua Niha Keriso, no mirongo wa no mututuyu ba halöŵö wa'afandrita ndra talifusö andre. No latörö zekola ba no lafahaö ira, ba no aoha gölöra we'amöi enoni Lowalangi ba mbanuania ba BNKP. Andrö so ira ba da'e ma'ökhö, ena'ö lafarongogö khömi, ba ena'ö tafataro ba tabayoini ira, ba tafa'ema khöra howuhowu Lowalangi, na tatufa tanga högöra dania, ba na ta'andrö Geheha Ni'amoni'ö sangabölö'ö ya'ira. Andrö ya'ami ira talifusö banua Niha Keriso, mitema ba mi'omasi'ö ira. Böi miŵa'ö awöda niha ya'i da'ö, hadia wa tafondrondrongo khöra. Tenga sa halöŵö mbö'ö halöŵöra, no halöŵö Lowalangi nihalöra. Andrö mifosumange ira ndrohu-ndrohu zinangea zumangera, ba mitolo wangandrö salahira khö Lowalangi, ena'ö mo'ölö halöŵöra andrö. Ya mofahowu'ö ami Lowalangi. Yaduhu. Da tatema'ö ba ta'angandröi ira faoma sinunö Buku Zinunö 139 ayati 3. Mi'otaögö da'e. Manunö Buku Sinunö 138 ayati 2, ha nifataro zanunö, taroma li si fao Eheha zanga'aro'ö tödö. Iada'e ma'ombakha'ö khömi lala halöŵö ba wa'afandrita ba BNKP. Ba ya'ami ira talifusö mitöngöni sibai wa no Yesu Keriso zamataro ya'ami ba halöŵö wa'afandrita ba BNKP ma'ökhö. Faudu niŵa'ö ba Yohane 15 ayati 16, "Tenga ya'ami zanutuyu ya'o, ya'o sa zanutuyu ya'ami. Ba no ufataro ami ena'ö möi ami mowua, ba ena'ö lö tebulö mbuami." Andrö da u'ombakha'ö khömi hadia duho halöŵö, ba nifataro ya'ami faudu ba peraturan nomero 24 BPMS BNKP 2020 faza 7. Si föföna, fangombakha taroma li Lowalangi, gofu heza ginötö, awö ngawalö halöŵö famahaö. Imane taroma li Lowalangi ba zura Matai'o faza 28, ngawua 18 irugi 20. Ba i'ondrasi ira Yesu, humede Ia khöra, imane, "Fefu wa'abölö andrö ba zorugo ba ba gulidanö, ba no mube'e khögu. Mi'ae mibali'ö nifahaö fefu soi, ba wamayagö idanö ya'ira, ba döi Nama, ba ba döi Nono, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Mifahaö ira ba wolo'ö fefu hadia niŵa'ögu khömi, ba hiza, fao khömi ndra'o ero ma'ökhö, irugi gamozua götö danö andrö." Ba si manö moroi ba zura 2 Timoteo, faza 4 ngawua 2. Ombakha'ö daroma li, böi bulö'ögö, he baŵa, he tenga baŵa, otu'ö ira, farou dödöra, ba feta'u ira, ba ya'a oi so wa'ebolo dödöu, awö wamahaö. Si dua, famalua sakramen, he famayagö idanö ba si manö göi wemanga gö ni'amoni'ö, faudu ba lala wamahaö ba Gereja Protestan. Imane taroma li Lowalangi, moroi ba zura Matai'o faza 28 ayati 19, "Mi'ae'e mibali'ö nifahaö fefu soi, wamayagö idanö ya'ira, ba döi Nama, ba ba döi Nono, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö." Ba zura 1 Korindro faza 11, ngawua 23 irugi 26. Ya'odo sa ba no khö Zo'aya utema nifa'emagu khömi göi. So'aya ya'ita Yesu me bongi andrö, me te'ambölinia, ihalö roti, ba i'aohasi gölö Lowalangi, ba iboboto roti ba imane, "Botogu da'e salahimi, mitörötörö tödömi ndra'o ba zi mane." Si manö göi mako me no aefa manga ira ba imane, "Amabu'ula li si bohou mako andre ba ndrogu. Gofu ame'uga mibadu da'e, ba mitörötörö tödömi ndra'odo. Hame'uga mi'a roti andre sa, ba hame'uga mibadu nösi mako andrö, ba mi'ombakha'ö wa'amate Zo'aya irugi so Ia." Tölu, famalua halöŵö fokubaloi, he famaigi sofökhö, famolala tödö zabu tödö, ba fanolo zi göna famakao, ena'ö aro ira ba wamati khö Yesu Keriso. Imane taroma li Lowalangi moroi ba zura 1 Fetero 5 ngawua 1 irugi 4. U'andrö ba zatua andrö ba khömi, ya'o awöra satua samaduhu'ö famakao Keriso andrö, ba awö balakhömi andrö nifa'ele'ö dania. Mikubaloi rorogöfö Lowalangi andrö ba khömi, böi mibe'e ni'o'ou ami, ena'ö na saohagölö dali Lowalangi, böi ba wangalui luo saila ita, ena'ö na moroi ba wa'omasi, böi si mane salaŵa ba dana khöra, ena'ö na tobali dumaduma ami ba nikubaloi andrö, ba mitema dania dakula andrö si tebai aleu lakhömi andrö, na to'ele dania zatua gubalo. Si öfa, halöŵö fangosara ba fangosambua'ö banua Niha Keriso, me ha sambua boto, ha sambua ba khö Yesu Keriso. Imane ta moroi ba zura Nefeso faza 4, ngawua si 1 ofeta ngawua si 4. Ba u'andrö khömi, ya'o nikuru andre, ba khö Zo'aya, ena'ö mitörö zinangea lala nikaoni andrö. Me no mukaoni ya'ami, ya'o iso wa lö fayaŵa ami, awö wa'asökhi dödö, awö wa'ebolo dödö. Mibologö dödömi khö nawömi, mi'omasi'ö ia, mi'oigö dödömi, ena'ö lö tebulö wahasara dödö, ena'ö faböbö ami, famaböbö fa'atulö andrö. Ha sambua mboto, ha sambua dödö, si mane fogaoni ya'ami göi, ba zi ha sara fanötöna ba nikaoni ya'ami. Si lima, halöŵö diakonia, ya'ia halöŵö fangomasi'ö ba zi numana, si lö ama si lö ina, sangaröngarö, awö fefu lala halöŵö nifa'anö ba PUPB. Imane taroma li Lowalangi moroi ba zura Matai'o faza 25, ayati 35 irugi 40. Me olofo ndra'o, ba no mibe'e gögu. Me owökhi dödögu, ba no mifabadugö khögu nidanö. Me tome ndra'o, ba no mifa'amöi doyomo. Me lö nukhagu, ba no mifonukha ndra'o. Me mofökhö ndra'o, ba no möi ami mufaigi ndra'o. Ba me sodo ba gurunga, ba no möi ami khögu. Ba latema dania linia satulö andrö, lamane, "He Tua, hamega ma'ila solofo ndra'ugö, ba mabe'e gö, ba masowökhi tödö ndra'ugö, ba mafabadugö khöu nidanö? Ba hamega ma'ila tome ndra'ugö, ba mafa'amöi'ö yomo? Ba ma si lö nukha ndra'ugö, ba mafonukha'ö? Ba hamega ma'ila sofökhö ndra'ugö, ba ma si so ba gurunga, ba möiga khöu?" Ba itema dania lira razo andrö. Imane khöra, "Sindruhu niŵa'ögu khömi, ndrege nilaumi ba dalifusögu andrö, fondrege zi numana, haniha ia, ba khögu no milau da'ö." Önö. Ba sambalö tö, wa no göi noro dödömi ba wamalua halöŵö fondronia'ö banua Niha Keriso ba nifataro ya'ami, awö halöŵö famöfö'ö, he organisasi, he okhöta awö gama-gama, ba tanö bö'önia. Mihaogö wamatörö awö wamafökhö, ena'ö böi te'ala mbanua ni Keriso, ba böi fawuka, ena'ö möi famolakhömi Lowalangi ba halöŵö nifaluami. Imane taroma li Lowalangi, moroi ba zura 1 Korindro 14:40. Ba fefu hadia ia, ba oi ni'angenanöi, ba oi niföfögö. Ba moroi ba zura Kolose 3 ngawua 23. Hadia ia nifazökhimi, ba moroi ba dödö milau ia, hulö na khö Zo'aya. Ba ya'ami ira talifusö, no mirongo ngawalö lala halöŵö sinangea mifalua, ba halöŵö wa'afandrita ba BNKP. No sambua halöŵö andrö, ba hiza So'aya ya'ita Yesu Keriso zi fao-fao khömi, irugi gamozua götö danö andre. Me no aboto ba dödömi wa Lowalangi si samösa tölu, da'ö zokaoni samataro ba sombayoini ya'ami, ya'ia zamatenge ya'ami ba wangombakha turia somuso dödö, ba ba wakubaloi rorogöfö Lowalangi andrö. Hadia soroi ba dödömi wa milulu wa'aurimi tobali enoninia? Ha miŵa'ö wanema li. Mifaduhu'ö föna Lowalangi ba zanehe mbanua Niha Keriso. Hadia edöna ami mi'o'ö ba mihalö halöŵö andrö ba wa'afandrita ba BNKP, si mane si no muzaraini fangombakha khömi mege, hadia mbu'u limi? Hadia lö faröi ami wohalöŵö irugi no laginötö, molo'ö goigoi ba BNKP? Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ndra'ugö ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ufataro ba ubayoini ndra'ugö tobali fandrita ba BNKP, döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Lowalangi sohagaini tödömi, Ba sangaro'ö ya'ami moroi ba Geheha Ni'amoni'ö, ba wangai halöŵö fa'afandrita. Irege tobali ami enoni si sökhi, sowua si sökhi götögötö wa'ara. Lowalangi zangabölö'ö ya'ami ba halöŵö fa'afandrita, faudu ba daroma li-Nia, ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, nifolakhömi irugi zi lö aetu. Imane taroma li Lowalangi moroi ba zura Gamaedola faza 10 ayati 6a. Fahöna dania howuhowu ba högö zatulö tödö. Maleakhi faza 2 ngawua si 7, imane, ba mbewe gere fahöna wamahaö sindruhu, ba famobawa lala, ba ta'ila ba mbawania, me no sinenge Yehowa ngahönö andrö ia. Mataio faza 5 ngawua 37. Da'ö wehedemi, ya'ia na ya'ia, ba lö'ö na lö'ö, ba moroi ba gafökha zi töra da'ö. Yohane dola sara 17c, ba imane khönia, "Kubaloi biri-birigu." Sara Yohane faza 13 ngawua si 3. Dozi sanötöna da'ö khönia, ba la'ehao ira si mane ya'ia, si lö si ra'i-ra'iö. Galatia faza 6 ayati 9, imane taroma li Lowalangi, "Böi atage ita wolau si sökhi, na ba ginötönia, ba mamasi ita, na lö atage ita." Ngenungenu Yeremia faza 3 ngawua 34. Tana khögu Yehowa, iŵa'ö tödögu, andrö wa khönia udöna-döna. Sara Samueli faza 16 ayati 7b. Famaigi Lowalangi sa ba no tenga si mane famaigi niha, nga'eu nifaigi niha, ba tödö nifaigi Lowalangi. 2 Timoteo faza 1 ngawua zi 14, irö'irö'ö zi sökhi andrö nibe'e khöu, ya mutolo'ö Eheha Ni'amoni'ö sonahia ba dödöda. Yosua faza 1 ayati 3, dozi danö nihundragö gaheu, ba no ube'e khömi. Sara Timoteo faza 1 ngawua si 12, u'andrö saohagölö khö Yesu Keriso, So'aya ya'ita, sangabölö'ö ya'o, me no Iŵa'ö tödönia, lö faröi ndra'o, me Ifataro ndra'o ba halöŵö andre. 2 Timoteo faza 2 ngawua 15, forege wangalui, ena'ö sinangea khö Lowalangi ndra'ugö, sohalöŵö si lö aiŵö, sangehao fangoguna'ö taroma li si duhu andrö. Yaduhu. Sara Fetero faza 2 ngawua 21, ba da'ö sa tekaoni ami, me no itaögö göi wamakao Keriso salahimi, ba me no iröi wamaedo khömi, ena'ö mitara lahenia. Yosua faza 1 ngawua si 9. Tenga no uŵa'ö khöu, ya abölö ndra'ugö, ya abe'e dödöu. Böi ata'u ndra'ugö ba böi mangiwa dödöu, me si fao-fao khöu Yehowa Lowalangiu, gofu heza ösaŵa. 2 Tesalonika faza 3 ayati 3. Ba lö ösa faröi Zo'aya, ya'ia zangabe'e ya'ami ba sondrorogö ya'ami, itiba khömi zi lö sökhi andrö. Yaduhu. Sinunö 111 ngawua 7. Imane taroma Lowalangi, si duhu ba satulö, wolau dangania andrö, ba si lö faröi gorosania andrö, yaduhu. 2 Korindro faza 4 ngawua 1. Andrö me no mufataro ndra'aga ba halöŵö andrö, dali wa'ahakhö dödö andrö si no falukha ndra'aga, ba lö ma'ila wa'ata'u. 1 Dimoteo 4 ngawua zi 2, imane, "Ombakha'ö daroma li, böi bulö'ögö he baŵa ba he tenga baŵa. Otu'ö ira farou dödöra, ba feta'u ira, ba ya'o so wa'ebolo dödöu awö wamaha'ö." Imane taroma li Lowalangi, moroi ba zura 1 Korindro faza 10 ngawua 15. Fehede ba zatuatua wehedegu khömi. Timba dödömi niŵa'ögu. Yaduhu. Ba ya'ugö niha Lowalangi, ba timba zi mane da'ö, ba alui wa'atulö dödö, ba folo'ö andrö khö Lowalangi ba famati, ba fa'omasi, ba fanaha tödö, ba fa'ebolo dödö. Heberai'o 10 ngawua 23. Böi taböhöli wamaduhu'ö tötönafö andrö, böi mangiwa, lö'ö sa faröi zamabu'u andrö. 2 Moze faza 4 ngawua 12. Ba ae'e manö, ya'o zanolo ya'ugö ba wa'uosa, ba uwawakha'ö khöu hadia niŵa'öu. 2 Nga'ötö faza 15 ngawua 7. Ya'ami, mi'abe'e'ö dödömi, böi adada dangami, me ifolu'ö sa dania wolaumi Yehowa andrö. Yaduhu. Yesaya faza 6 ayati 8, imane taroma li Lowalangi, "Ba urongo li Zo'aya, imane, 'Haniha zi möi khögu, ba haniha zi möi enonigu?' Ba utema linia umane, 'Ya'e ndra'o, fatenge ndra'o.'" Yesaya faza 40 ayati 31. Ba sanötöna khö Yehowa ba latema wa'abölö si bohou, famanahae ira famo'afi hulö moyo, fafagoi ira ba lö atage, famowaöwaö ba lö erege dödö. Yobi faza 12 ayati 13. Ba khönia so wa'atuatua ba fa'abölö, khönia so lala dödö ba fa'aboto ba dödö. Yaduhu. 1 Timoteo faza 4 ayati 11, imane taroma li Lowalangi, "Da'ö uŵa'ö khöra, ba ba öfahaö ira ba da'ö." Imane taroma li Lowalangi, "Mi'ae mi'oroma'ö ami, ba mi'ombakha'ö ba gosali ba niha sato daroma li fangorifi andrö fefu." Halöŵö Zinenge faza 5 ayati 20. Yosua faza 1 ayati 7, "Ha fa'abölö ndra'ugö ba fa'abe'e dödö, ba wamaigi roisa niha andrö fefu, böi hole'ö ndra'ugö ba gambölö, ba he ba gabera, ena'ö mofozu wolaumö gofu heza möi'ö." Yosua faza 1 ayati 5, "Lö sabe'e moroi khöu götö wa'anau nosou. Si mane fanologu Moze, ba si manö fanologu ya'ugö. Lö ubödado, ba lö faröido khöu." Roma faza 12, ngawua si 11. Ba wa'owölö'ölö andrö, ba böi atage ami, ya'atarö dödömi, ya enoni Zo'aya ami. Yaduhu. Yeremia faza 3 ngawua si 15, imane taroma li Lowalangi, "Ba ukubaloi ami, fatenge khömi gubalo andrö si so fa'abölö ba fa'aduhu." Sinunö 71 ngawua si 17, He Lowalangi, no ötolo ndra'o i'otarai iraono ndra'o irugi ma'ökhö andre, ba udunödunö zahölihöli dödö andrö khöu. Yeremia faza 3 ngawua si 15. Ba ufataro khömi gubalo si faduhu dödögu, ena'ö si so fa dödö ba fa. Heberaio faza 13 ayati 5, böi ya fatewu ba gera'erami wa'omasi gana'a andrö, ya'ahono dödömi ba zi hoso, no ha sa ya'ia zanguma'ö, lö manö uröi ami, ba lö'ö manö u'ositengagö ami. 5 Moze faza 31 ayati 6, böi atölö dödömi, mi'abe'e'ö ami. Böi mi'ata'ufi ba böi tokea ami khöra. Fao sa khöu Lowalangiu Yehowa, lö iböhöi ndra'ugö, lö faröi ia khöu. Yeremia faza 17 ayati 7, ba ya'ahowu niha sanötöna khö Yehowa, same'e fa'abe'e dödönia Yehowa. Taroma li Lowalangi moroi ba Yohane faza 15 ngawua si 16. Tenga ya'ami zanuyu ya'o. Ya'o sa zanutuyu ya'ami. Ba no ufataro ami ena'ö möi ami mowua. Ba ena'ö lö tebulö mbuami. Ena'ö ibe'e khömi Ama hadia ni'andrömi khönia ba döigu. Yeremia faza 1 ngawua 7, imane khögu Yehowa, "Böi uŵa'ö iraono ndra'odo, hakhö sa'ae fefu ufatenge ba möi'ö, ba fefu hadia ia ni'oroi'ögu khöu, ba öŵa'ö." Efeso faza 6 ngawua si 6 irugi 7, böi ha anehe ira si mane fangalui fa'omasi niha ira, ena'ö si mane enoni Keriso, solo'ö somasi Lowalangi, soroi ba dödö, si no ohagölö we'amöi enoni, hulö na khö Zo'aya, ba tenga ba niha. Sura Zinunö, faza 78 ngawua zi 72. Ba ikubaloi ira dali wa'adölö dödönia andrö. Ba enahöi dangania wolohe ya'ira. Imane taroma li Lowalangi, moroi ba zura 1 Korindro faza 5 ngawua si 58, "Andrö ya'ami ira talifusögu somasi ndra'o, ya'abe'e ami si lö humeuheu, ya'oi so khömi wanga'i halöŵö Zo'aya andrö, böi ya mamalömalö, me no mi'ila, tenga zaya-zaya gölö wa'erege dödömi andrö ba khö Zo'aya." Yaduhu. Hadia ia nifazökhimi, ba moroi ba dödö milau ia, hulö na khö Zo'aya. Me no mi'ila, moroi khö Zo'aya mitema dania luo ondröita andrö, enoni Zo'aya Keriso ami. Kolose 3, dola 3, dola 4. Yaduhu. 1 Korindro 4 ngawai 1 ofeta zi 2. Da'ö ndra muŵa'ö tödöra, dozi ba khöma andrö, enoni Keriso ndra'aga samatörö si tobini andrö khö Lowalangi. Ba ba zamatörö andrö, ba ba da'ö sa nifaigi ba khöra, ena'ö lö falimo zamösana. Halöŵö Zinenge faza 1 ayati 8. Ba mitema dania wa'abölö Geheha Ni'amoni'ö andrö, ba samaduhu'ö ami khögu. Ba Yeruzalema, ba Yudaya ma Sagörö, ba Zamaria, ba ba wondrege danö. Heberaio faza 12 ngawua si 14. Migohi wa'atulö ba niha fefu, ba fangohauhau andrö. Lö sa sangila So'aya dania niha na lö da'ö. Heberaio faza 13 ngawua si 7. Mitörötörö tödömi zolohe ya'ami, ba wanuriaigö taroma li Lowalangi andrö, aekhuta lalara mitöngöni ba mifati. Efeso faza 6 ngawua 8, si no mangila hadia zi sökhi nilau zamösana, ba tesulöni khönia khö Zo'aya, he sawuyu ia, ba he si tenga sawuyu. Famahele'ö faza 2 ngawua 11, böi faröi ndra'ugö irugi wamate, ba ube'e khöu dakula fa'auri andrö. 1 Fetero faza 5 ngawua 2 irugi 3. Mikubaloi wowogöfö Lowalangi andrö ba khömi, böi mibe'e ni'o'ou ami, ena'ö na saohagölö dali Lowalangi, böi ba wangalui luo sa'ila ita, ena'ö na moroi ba wa'omasi. Böi si mane salaŵa ba dana khöra, ena'ö na tobali dumaduma ami ba nikubaloi andrö. Halöŵö Zinenge 20 ayati 28. Andrö mifaigi-faigi dödömi, ba mifaigi-faigi nikubaloi andrö fefu, ba nifataro Geheha Ni'amoni'ö ya'ami samaigi-maigi, ba wokubaloi banua Zo'aya andrö nihölinia khönia donia. 1 Tesalonika faza 5, ayati 16 ba ayati 17. Böi mamalömalö wa'omuso dödömi, ba böi aetu-aetu wangandrömi. Yesaya 52 ayati 7. Ha lö omasi'ö ba hili, gahe zanuriaigö fa'omuso dödö, sangombakha fa'atulö, solohe turia somuso dödö, sangombakha fangorifi, sanguma'ö ba banua Ziona andrö, Razo Lowalangiu andrö. Yaduhu. Yesaya 41 ngawua si 10, imane li Lowalangi, "Böi busi dödöu, lö'ö sa'ae fado khöu, böi tokeau, Lowalangiu sa ndra'odo. U'abe'e'ö ndra'ugö, utolo'ö u'ohe ndra'ugö, na tangagu kambölö andre zamalua satulö." Amaedola faza 3 ngawua si 5. Döna-döna khö Yehowa moroi si'aikö ba dödöu, ba böi abe'e dödöu ba wa'onekheu. Yaduhu. Imane taroma li Lowalangi moroi ba zura Kolose, faza 3 ayati si 12. Ba me no nitutuyu Lowalangi ami, ni'amoni'ö ba ni'omasi'ö andrö, ba mi'onukha wa'ebua dödö, ba fa'ahakhö dödö, ba fa lö fayaŵa, ba fa'ebolo dödö, ba fanaha tödö. Imane khömi Yesu, "Lö'ö sa'ae ube'e töi mi'enoni. Enoni ba lö i'ila nifazökhi zoböi ya'ia. Ba no ube'e töimi zi fahuwu. Noa sa'ae ufaha'ö ami fefu nirongogu khö Namagu." Yohane 15 ayati 15. 1 Gorindro faza 16 ngawua si 14. Fefu hadia ia khömi, ba moroi ba wa'omasi milau. Sinunö 51 ngawua si 2. Asogö khögu dödö sohauhau ya'ugö Lowalangi, ba Eheha si bohou ba saro ba dödögu bakha. Taroma li Lowalangi moroi ba Ezekieli faza 36 ngawua si 27. Ba Ehehagu ba ube'e ba dödömi ba mi'o'ö nifakhoigu, ba mitöngöni lala nibe'egu ba mitörö. Yaduhu. Ya'odo sa'ae Yehowa Lowalangimö andrö sololohe kambölöu, Ya'odo andre zanguma'ö khöu, böi busi dödöu, utolo'ö. Yesaya 41 ngawua 13. Matai'o faza 10 ngawua si 16. Hiza, ufatenge ami hulö mbiribiri ba hunö nasu gatua. Andrö, ya'onekhe ami si mane ulö, ba ya'atulö ami si mane marafadi. Yuda faza 1 ngawua si 21. Mi'a'aro ami ba wa'omasi Lowalangi ita, midönadöna wa'ahakhö dödö Zo'aya ita Yesu Keriso ba wa'auri si lö aetu. Yohane faza 12 ayati 26, "Na so zi möi enonigu ba ya mu'o'ö ndra'o, ba zi so ndra'o ba da'ö so genonigu dania, na so zi möi enonigu ifosumange Amagu." 5 Moze faza 28 ayati 2. Ba möi khöu howuhowu andrö fefu, alua khöu, ena'ö o'ö li Lowalangiu Yehowa. Yaduhu. 1 Tesalonika faza 4 ayati 25. Ya'ia zogaoni ya'ami, ba lö faröi, ba ya'ia göi zango'osuni. Zangombakha faza 12 ayati 13. Fozu hadia ia fefu, tafondrondrongo, ata'ufi Lowalangi, ba o'ö goroisania, da'ö zinangea ba niha fefu. 1 Korindro faza 1 ngawua si 9, lö faröi khömi Lowalangi, ba zi no mamakaoni'ö ya'ami, ba wefao khö Nononia, Yesu Keriso. Matai'o faza 28 ayati 20. Mifahaö ira, ba wolo'ö fefu hadia ia niŵa'ögu khömi, ba hiza fao khömi ndra'o ero ma'ökhö, irugi gamozua götö danö andrö. Yaduhu. Ba mi'oigö dödömi wangai halöŵö andrö nibe'e Zo'aya ba dangami, ba böi faröi ami irugi zi lö aetu, ba mi'ae'e ya fao-fao khömi Lowalangi, ba So'aya ya'ita Yesu Keriso. Manunö ita buku Sinunö. Mangandrö ita. He Lowalangi So'aya si so ba zorugo, masuno ndra'ugö me no ebua dödöu khöma, me lö faröi ndra'ugö wondrorogöu banuau andrö ba gulidanö, ba me no öbe'e göi ba mbanuau Niha Keriso andre niha andre, si no aoha'ölö we'amöi enonimö, ba wokubaloi banuau, fa lö taya wamati, ba fa lö faröi ba lala andrö khöu. Ma'andrö khöu be'e khöra ame'elau Geheha Ni'amoni'ö andrö, fa'atuatua ba fa'abölö, ba fa'anaugölö, ba fa'omasi dalifusö, ena'ö lö abua gölöra, ena'ö owölö'ölö ira ba halöŵöra, fahowu'ö mbanuau Niha Keriso ma'afefu, ena'ö lö aekhu ba danö, na so daroma li wa'omasi, ma fondrara dödö, ma fanegu, ma famarou tödö. Fasao ira ba lala satulö Ehehamö, tolo ira ba wagohisa andrö, ba wolohi luo andrö nifabu'u, me tekaoni ndra'aga fogaoni si otarai zorugo, ena'ö banua si sökhi ira si lö sinegu, börö Yesu Keriso. Yaduhu. Saohagölö ginötö awö nahia si no mutehegö khögu, ba wama'ema si sambua fehede, so salahini awögu enoni Lowalangi si no mufahowu'ö, ba zi ma'ökhö andre möi fandrita ba BNKP. Nifosumangegu BPHMS BNKP, Bapak Ephorus, Pak Sekum dan Pak Bendum, serta Nyonya, Ketua BPMS BNKP beserta anggota, Kepala Sekretariat, Kepala Departemen, dan Kepala Biro, Bapak Ibu Pendeta Preses dan Bapak Ibu Pendeta Jemaat, secara khusus Preses ba Resor 22 dan Pendeta Jemaat Doli-doli. Nifosumangegu BPMR dan BPMJ se-Resor 22, tokoh pemerintahan, Bapak Bupati Nias Barat awö rombongan, Bapak Camat Mandrehe, tokoh adat, pemuda ba tanö bö'önia. Nifosumangegu satuama talifusöma si no fao khöma ba ibadah ordinasi ma'ökhö andre. Nifosumangegu awögu enoni Lowalangi si no mufahowu'ö möi fandrita ba BNKP, ba fefu mbanua Niha Keriso, ama ina ba talifusö. U'owai ita ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Shalom. Tasunö Lowalangi ba ta'andrö saohagölö, tola owulo ita ba nahia ni'amoni'ö. Ba no falukha ita sambua wa'omuso dödö ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö famalua ordinasi fikar tobali fandrita ba BNKP. Mafaduhu'ö ha börö wa'ebua dödö Lowalangi khöma, irege tola makhamö ba marugi ngaluo wa'omuso dödö ba zi ma'ökhö andre. 62 niha fa'atoma, ba no tefahowu'ö tobali fandrita ba BNKP. Sindruhunia, fa'atoma 64 niha. Ba hiza, samösa zi no mondröi ulidanö me baŵa si siŵa tahun 2025, ba samösa mofökhö ba ginötö dalu ujian me baŵa si sara tahun 2026. Wa tola marugi ma'ökhö tenga börö wa'abölöma, ba tenga göi wa no sinangea ndra'aga. Fefu da'ö ha börö wa'omasi Lowalangi si no mogaoni, manga'azökhi, sangabölö'ö ndra'aga, ba si no mamaduhusi tödö khöma ba wangai halöŵö Zo'aya. No itolo ndra'aga So'aya ba wogamo ohitö dödö we'amöi enoni Lowalangi, he na itaria falukha wa'omuso dödö ba fa'abu dödö. Hiza, sindruhu so Lowalangi sanolo ba si lö faröi khöma. Börö da'ö, ma'andrö saohagölö khö ndra satuama BPHMS BNKP, BPMS BNKP, Kepala Departemen, Pendeta Pembimbing si no mamaha'ö ya'aga ba wanuturu khöma lala, irege tola te'asiwai fefu gatö-atö, ba tefahowu'ö ndra'aga ma'ökhö tobali fandrita ba BNKP. Aboto ba dödöma, ginötö awö lala si no matörö ba wanöröma fa'atobali fikar oya zo'amböta. Ifataria so zi lö fagöna ba wehedema awö gamuatama. Ma'andrö wa'ebolo dödö khöra satuama ma'afefu. Mi'angandrö salahima, ena'ö fefu wamaha'ö si no matema, tola mafalua ba lala halöŵö ba nowi Lowalangi, hezo ikaoni ndra'aga So'aya. Ba ginötö andre, ma'andrö saohagölö khö ndra satuama awö talifusöma si no fao khöma ba zi ma'ökhö andre. No mitureheni ndra'aga ba wangandrö, ba no mi'omasi'öga, irege ndra'aga iraonomi ma'ökhö no tobali fandrita ba BNKP. Sakali tö, mafuli mafa'ema saohagölö khöra satuama. Ba ma'andrö saohagölö khö mbanua-Nia Keriso ma'afefu, si no manema'ö ndra'aga, i'otarai me tobali ndra'aga calon fikar, ofeta tobali ndra'aga fandrita ba zi ma'ökhö andre. Lö sulö si otarai khöma, ha fangandrö saohagölö. Aboto ba dödöma, ndra'aga tefahowu'ö tobali fandrita ba BNKP ba zi ma'ökhö andre, tenga afuriata lala halöŵö. Hiza, möi si tobali börö lala halöŵö sebua ba nowi Lowalangi, sinangea ma'ohalöŵögöi soroi dödö ba fa'atulö dödö. Tekaoni ndra'aga ba wama'ema taroma li Lowalangi, ba wokubaloi mbanua-Nia Keriso, ba wo'angandröi, ba wondröniai'ö, ba wamarou tödö, ba wanegu, ba wanuturu lala, ba wamondrongo, ba wangehao, ba wanga'azökhi. Mi'angandrö salahima, ena'ö tobali ndra'aga dumaduma ba gotalua mbanua-Nia Keriso, ba ena'ö lö faröi ndra'aga ba wango'ohalöŵögöi fefu lala halöŵö fa'a'enoni, sodanedane ba daroma li Lowalangi, awö si faudu molo'ö goigoi si so ba peraturan BNKP. Afuriata, umane wanguma'ö, "Selamat khö ndra awögu enoni Lowalangi si no mufahowu'ö tobali fandrita BNKP ba zi ma'ökhö andre. Böi faröi ita, ba da tafolakhömi Lowalangi ba lala halöŵö nihalöda." Saohagölö khöra satuama BPHMS BNKP, saohagölö khöra Bapak Ibu Pendeta si fao wamalua ordinasi ba zi ma'ökhö. Saohagölö khö Bapak Pendeta Jemaat Doli-doli, BPMJ, si fao banua-Nia Keriso Jemaat Doli-doli, awö BPMR ba Resor 22. Ya itolo ita Lowalangi. Hulö si manö si sambua fehede moroi khögu, fefu so'amböta, ba si lö fagöna, ba wehedegu u'andrö wa'ebolo dödö. Ufuli u'owai ita ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, Ya'ahowu. Shalom. Saohagölö ginötö nibe'e khöma moroi ba zoloi acara. Dan fatua lö mafa'ema zi sambua fehede andre, uŵa'ö ita dalam bahasa kasih, Salom. Ya'ahowu. Si oföna ua nifosumangema Bapak BPH MS bin KP. Nifosumange BPMS bin KP. Nifosumangema seluruh Bapak Ibu Pendeta Pentahbisan. Nifosumangema Bapak Bupati Nias Barat bersama Ibu. Nifosumangema Sekretaris Daerah Nias Barat, nifosumangema anggota DPRD Kabupaten Nias Barat, nifosumangema ira Bapak Ibu BPMR 22. Nifosumangema ira Bapak Ibu yang diordinasi menjadi pendeta tadi, nifosumangema orang tua, para undangan kami dari pendeta yang barusan ditahbiskan tadi, nifosumangema Bapak Camat Mandehe, nifosumangema ira Bapak Ibu Kepala Desa selingkungan ba jemaat andre, nifosumangema seluruh Bapak Ibu Majelis Jemaat BNKP Doli-Doli ba zi ma'ökhö andre. Ba fefu ndra Bapak Ibu yang tidak bisa kami sebut satu per satu, nifosumange. Ufuli uŵa'ö ita dalam bahasa kasih, Salom. Pertama dulu tasuno Lowalangi, ba ta'andrö saohagölö ginötö si sökhi, nitehegönia khöda tola orudu rahu ita ba nomo wangandrö khö Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, ya'ia dalam rangka ba wamalua ordinasi vikar menjadi pendeta ba BNKP. Dan tentu da'ö nö, no manö tenga börö wa'abölöda da'ö. No börö wa'ahakhö dödö Lowalangi khöda, me ya'ita andre samati khö Lowalangi. Tentu dalam acara da, mege lakaoni ndra'aga mewakili Bapak Ibu Majelis Jemaat BNKP Doli-Doli. Dan tentu mamane, ya'aga Bapak Ibu Majelis Jemaat, kami sambut baik kegiatan da'ana, me halöŵö andre tenga ba niha, me khö Lowalangi moguna lala halöŵö nifalua ba zi ma'ökhö andre. Tentu imamane khö Bapak BPH MS, kami mengucapkan terima kasih atas kepercayaan ndra Bapak Ibu moroi ba BPH MS, ba wamalua, ba wano'ö khöma lala halöŵö, wofasilitasi lala kegiatan ni'oguna'ö ba zi ma'ökhö andre. Tentu mamane khö ndra satuama moroi ba BPH MS, ma'andrö saohagölö da'ö fefu, kepercayaan nibe'emi khöma moroi ba jemaat BNKP Doli khususnya, lebih umum Resor 22. Jadi tentu, ba wamalua kegiatan da'ana, tentu atas kerjasama ndra Bapak Ibu Majelis Jemaat. Ya, atas kerjasama ndra Bapak Ibu Majelis Jemaat. Hiza ine mamane khö ndra satuama BPH MS, tentu mi'angandrö-ngandrö salahima, mi'angandrö salahi jemaat BNKP Doli-Doli da, ena'ö semakin berkembang ia, ena'ö tola si tefolakhömi döi Lowalangi khöma ya'aga ba jemaat BNKP Doli. Dan si manö zui khö ndra pemerintah desa ataupun pemerintah daerah, kami sambut baik atas kehadiran ndra Bapak ba kegiatan ndra, karena halöŵö nifalua agama dengan pemerintah tidak pernah lepas itu. Jadi nyata khöda ba zi ma'ökhö andre, tola orudu rahu dengan si fao wua dödö. Dan mamane khö ndra Bapak Ibu pendeta yang barusan ditahbiskan tadi bahwa ini merupakan kenangan ba khömi, ya, merupakan sebuah zi lö terlupakan dalam hal ba wa'auri ba pelayanan selagi sehat ita. Jadi, bahwa Bapak Ibu yang barusan ditahbiskan menjadi pendeta, bahwa ba jemaat BNKP Dolly tefalua zi tobali fama'owu'ö menjadi pendeta. Jadi merupakan kebanggaan bagi ya'aga jemaat, bahwa hezo so da belum tentu, ya, belum tentu. Kalau ada hal seperti ini 20 tahun ke depan, ada kegiatan seperti ini di jemaat BNKP Dolly, khususnya dan lebih umum untuk Resor 22. Da'ö bönya döma saohagölö khö ndra Bapak BPHMS atas kepercayaan da, ba wamalua sambua halöŵö si sökhi andre, ba wamalua fama'owu'ö ndra Bapak Ibu Pendeta. Jadi tentu bakha ba da'ö ma'andrö wa'ebolo dödö dalam hal kekurangan, ma dalam hal memfasilitasi. Apalagi cuaca tadi kurang bersahabat. Jadi tentu, oi manö moguna da'ö, oi howu-howu khö Lowalangi da'ö. Jadi mamane ine, ba ngawalö zo'aböta, ba fafasilitasi ma kegiatan baik di luar, ma'andrö manö wa'ebolo dödö. Dan töra-töra, töra-töra, ba ngawalö hadia ia dania zi tobali soguna, ma tolak angin untuk siang hari, dan ma'andrö manö wa'ebolo dödö dania ndra Bapak BPHMS dan seluruh Bapak Ibu Pendeta, pentahbis tadi. Begitu juga dengan pemerintah daerah. Jadi tentu mamane saohagölö fefu wa'erege dödömi no mi'akaoni ndra'aga ba nahia andre, dan lö sulö sotarai khöma. Ia Lowalangi dania zanulöni khö ndra Bapa, ba ena'ö göi menjadi berkat zi khöma, me ba zi ma'ökhö andre, oya ndra Bapa Ibu Pendeta yang menghadiri jemaat mamane. Da'ö kebanggaan ma sambua ba jemaat BNKP Dolly. Jadi tentu da'ö merupakan bua wamati, ya, bua wamati angandröwa dödö banua-Nia Keriso ba jemaat BNKP Dolly. Jadi, hulö zi manö zinangea ma sampaikan ba wosindroma ba kata sambutan mewakili Bapak Ibu Majelis Jemaat BNKP Dolly, ba ma'andrö wa'ebolo dödö ba ngawalö zo'aböta, ba si töra, ba juga ma'andrö manö wa'ebolo dödö ndra Bapak Ibu. Jadi akhir kata, ba wosindroma ma nahia andre, mafuli ma'owai ita fuli dalam bahasa kasih. Salom. Ya'ahowu. Saohagölö ginötö si no tetehegö khöma, ma'owai ita fefu ya'ahowu. Nifosumange BPHMS BNKP bersama dengan Nyonya, nifosumange Bapak Bupati Nias Barat, si fao ibu awö Ibu Sekda ba fefu rombongan, nifosumange awöma ndroto-ndroto BPMS si no so ba nahia andre, ira Bapak Ibu si so ba da'a si sa, ba ira Bapak Ibu Pendeta göi si so ba da'a. Nifosumange ira awöma fandrita si tobali samahowu'ö ba zi ma'ökhö andre, he Bapak Kepala-kepala Departemen, Bapak Ketua STT, fefu göi Bapak Ibu Praeses, Pendeta Jemaat, ba nifosumange göi Bapak Praeses Resor 22, Bapak Pendeta Jemaat, ndroto-ndroto BPMJ. Si manö göi nifosumange ira awöma fandrita sawena mubayoini ma'ökhö andre si 62 niha wa'ato. Fao ba da'ö göi nifosumangema fefu keluarga si no tohare ba nahia andre, ba banua Niha Keriso sa'ae si no fao ba wasumangeta ba zi ma'ökhö andre. Mozizio ndra'aga masalahini BPMS, ba wama'ema sambua fehede ba halöŵö si sökhi nifalua ma'ökhö. Nifa'emama ya'ia da'ö tasuno Lowalangi. Ta'andrö saohagölö me ma'ökhö andre tefalua sambua lala halöŵö sebua ba BNKP. Ba famaigima wa'alua da'a, börö wa'ahakhö dödö Lowalangi khöda fefu ba BNKP. Si dua göi, no monoro dödö, no mohalöŵö, no lafa'anö sibai göi halöŵö andre ira BPHMS, ba bakha ba da'ö göi departemen terkait, didaskalia. Si tölu ma'ila göi wa so wanundreheni moroi ba keluarga zamösana. Irege ma'ökhö andre tafaduhu'ö fefu wa no tefahowu'ö ndra fandrita ba BNKP. Ba safuria ma'ila wa ira Bapak Ibu Pendeta göi, no so göi wangodödögö i'otarai wamobörö mege. 2021 mege tarongo, ba iada'a 2026. Eluahania ena'ö na lö hadöi fangodödögö, ba tatu tola manö tebato ba dalu lala. Andrö börö da'ö, ba zi ma'ökhö andre, ato ndra'aga BPMS si fao. Me no enahöi ba tefaudu göi wamalua sidang BPMS barö migu andre mege. Irege Bapak Ibu, tandra wa'omuso dödö, tandra göi wa BPMS latundreheni halöŵö andre. Andrö wa ma'ökhö andre ira Bapak Ibu, so zangotarai Jakarta, Pekanbaru, Balige, ba si so sa'ae ba Danö Niha andre, no so göi ndra'aga ba gotaluada ma'afefu. Hiza ira talifusö, ba wamalua ordinasi pendeta ma'ökhö andre, ma zui fombayoini ira fandrita. Ba itörö tödöma hadia ia nifotöi kependetaan ba BNKP. No tefa'anö da'ö bakha ba tata gereja, ba he göi ba peraturan pelayan ba BNKP. Ya'ia da'ö, kependetaan adalah bentuk pelayanan gereja dalam melayani firman dan sakramen yang dipercayakan kepada seseorang. Eluahania ira talifusö ma'ökhö andre no mubayoini wandrita, sanalahini halöŵö gereja wama'ema taroma li, ba ba wamalua sakramen misa ba BNKP. Ba khö wandrita tefaulugö halöŵö gereja, ya'ia da'ö fama'ema Turia Somuso Dödö ba fama'ema sakramen. Andrö börö da'ö, me ato ma'ökhö andre zi no mutabis. Eluahania wa ihötöi alio teboloso wama'ema taroma li Lowalangi ba zi sagörö BNKP. Ato ma'ökhö andre zi no mubayoini, eluahania famalua halöŵö sakramen misa ba banua Niha Keriso. Ihötöi tefa'anö da'ö, ba ihötöi baga ba wamalua ya'ia. Ira satuama, ira talifusö ma'afefu, moguna mabe khöda ma'ifu informasi, wa ba sidang BPMS ba zi öfa hari andre, no mufalua revisi peraturan pelayan ba BNKP numero 24. Ba sanandrösa khö wandrita, ba so dombua jiwa ba peraturan nirevisi andrö, ya'ia da'ö. Sara wa fandrita ba BNKP andre, so ia soguna ba pelayanan BNKP. Pendeta itu diangkat untuk kebutuhan pelayanan di BNKP. Ba jiwa kedua ba peraturan da'ö, ya'ia da'ö, wa fandrita BNKP si lö tola lö'ö mufa'anö sibai ba wama'anö ira fandrita, ba ira fandrita BNKP lahaogö sibai wohalöŵöra ba gotalua mbanua Niha Keriso. Jadi ada dua jiwa perubahan peraturan tersebut, khususnya para pendeta. Ma'ökhö andre ira Bapak Ibu, no ma'o'ö mege omuso sibai dödöma, ba fao ndra'aga ba wangandrö salahi ndra akhima fandrita si no mutabis ma'ökhö andre, ena'ö anau gölö ba pelayanan. Khotbah Bapak Ephorus ma'ökhö andre, böi olifu ita. Ya'ia da'ö dombua na lö salado mege Pak Ephorus, böi faröi ita ba halöŵö andre. Ba si dua, böi manö mukökökökö ita, ta'andrö-andrö manö saohagölö halöŵö si no tefaduhusi tödö khöda, ya'ita zamösana. Ba si dua ya'i mamane khöda, böi manö olifu göi ita wamahaö fama'anöda ya'ita ira fandrita ba BNKP andre. Ya'aga samösa me ba kantor sinode definitif, ma'ila-ila da'a nifalua Bapa Kepala Departemen Didaskalia. Awö fefu ndra pelatih, wa sungguh-sungguh sibai wama'anö ira fandrita andre khöda ba BNKP. Ba atas nama BPMS ba da'ö mengapresiasi kesungguhan dan keseriusan dalam menyiapkan para pendeta di BNKP. Inönö sama'ökhö andre me mafaigi, ufaigi da'a penahbisan terbanyak di periode ini. Dan para penahbis terbanyak juga datang di periode ini. Marongo mege na lö salaga pa, 70, 71 niha. Eluahania töra wa'ato zamahowu'ö moroi ba nifahowu'ö. Eluaha ba zi tambai da'ö wa afönu sa'ae howuhowu göi no mube'e khöra talifusöma nifahowu'ö. Börö da'ö mi'angandrö-ngandrö göi salahi ndra bapa-bapa, ibu samahowu'ö ya'ami ma'ökhö. Ena'ö faoma göi anau gölö ba seha-sehat ita ba wangai halöŵö ba BNKP andre. Afuriata saohagölö BPHMS BNKP, kita sangat apresiasi, oya si'ai zi no tedou pelayanan si no mufalua, oya zi no mufö'ö-fö'ö halöŵö ba BNKP andre, ba ginötö si no itehegö göi So'aya. Sakali tö saohagölö ma'afefu khöra Bapak Ibu, ba he göi ba jemaat andre, ba wamalua halöŵö ma'ökhö andre. Selamat kepada Bapak Ibu Pendeta yang baru ditahbis. Ya faoma itolo ita Lowalangi, ma'owai ita fefu. Ya'ahowu! Ya'ahowu. Salam dan sejahtera bagi kita semua. Salom. Yang kita hormati pimpinan BPHMS BNKP yang hari ini turut hadir, Pak Ephorus, Pak Sekum, dan Pak Bendum bersama Ya, kami ulangi. Yang kita hormati Ketua BPMS, Pak Gule ini, Oklisman. Nah, ini teman saya dulu waktu SMA ini. Dan seluruh anggota BPMS yang telah hadir, dan teristimewa ini kepada orang tua kita, Pak Mas Herlin, yang jauh-jauh dari Jakarta. Ya. Tepuk tangan dulu untuk ini orang Nias Barat ini. Yang kami hormati anggota DPRD Kabupaten Nias Barat yang kebetulan juga hadir, Pak Martianus Gule bersama dengan Ibu. Kami hormati Bu Sekda dan seluruh kepala perangkat daerah yang telah hadir. Yang kami hormati para, wah, ini ada Pak Ketua STT, ini Pak Alokasi, dan para pendeta di masing-masing praeses, walaupun tadi tugasnya sebagai yang memberikan berkat, ya. Dan seluruh pendeta jemaat yang telah hadir dan ketua BPMJ yang masih muda, ganteng tadi saya lihat, energik. Ini hari ini kita semua yang hadir di sini, kayaknya beliau yang memikirkan tadi. Mungkin dari semalam ketua BPMJ-nya belum tidur ini. Ya, supaya acara hari ini bisa sukses dan seluruh warga jemaat BNKP Doli-Doli yang kami hormati, dan secara khusus kepada seluruh peserta ordinasi vikar yang pada hari ini telah diteguhkan menjadi pendeta, dan semua Bapak Ibu undangan dan hadirin yang kami muliakan. Pertama-tama kita mengucapkan puji dan syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Di tempat yang berbahagia ini, kita tadi telah mengikuti ibadah Minggu yang sekaligus juga dirangkai untuk pelaksanaan ordinasi vikar menjadi pendeta BNKP di lingkungan BNKP di seluruh Indonesia tadi saya lihat ini, Pak Sekum, ya. Ini pertama-tama tadi saya pikir hanya Nias Barat. Wah, rupanya seluruh Indonesia, seluruh dunia mungkin. Ya, BNKP seluruh dunia. Tentu atas nama pribadi dan keluarga dan pemerintah Kabupaten Nias Barat, saya menyampaikan pertama dulu selamat datang di wilayah Kabupaten Nias Barat. Walaupun kita belum sampai di ibu kota, tapi sudah mendekati wilayah ibu kota Kabupaten Nias Barat, kepada seluruh pimpinan BPH, BPMS, dan seluruh para pendeta yang telah hadir. Kami hari ini merasa sukacita dan berbahagia di wilayah Kabupaten Nias Barat atas kedatangan Bapak Ibu dan merupakan satu kehormatan yang luar biasa bahwa ordinasi vikar menjadi pendeta lokus telah dipilih wilayah Kabupaten Nias Barat, tepatnya adalah di Jemaat BNKP Doli-Doli. Tentu saya juga menyampaikan selamat datang kepada kita semua. Kami daerah Nias Barat yang terus berjuang ke arah yang lebih baik, baik dari aspek peningkatan iman, terutama yang berhubungan dengan moral, pasti gereja-gereja saat ini sedang terus giat-giatnya untuk menyampaikan di tengah-tengah jemaat, baik pembangunan moral maupun pembangunan karakter di dalam kehidupan rohani masing-masing jemaat. Tentu hari ini satu momentum yang penting yang kami saksikan bersama, bahwa Tuhan telah memanggil 62 orang tadi menjadi pelayannya di seluruh wilayah kerja atau di wilayah jemaat BNKP di seluruh dunia, terkhusus Indonesia. Tentu pada kesempatan ini saya mengucapkan selamat kepada para pendeta yang baru tadi mendapat pengukuhan menjadi pendeta. Semoga dalam pelaksanaan tugas bisa diberkati oleh Tuhan kita yang Maha Kuasa. Tentu pada kesempatan ini saya juga memberi pesan kepada adik-adik kami yang baru tadi diordinasi menjadi pendeta. Yang pertama, layanilah Tuhan dengan rendah hati. Ya, sebab layanan besar itu tidak lahir dari keinginan, tetapi Lahir dari hati yang dipakai oleh Tuhan. Ini di beberapa kami melihat gereja-gereja, ini kadang-kadang para pendeta, kalau sudah jago bicara di mimbar, kadang-kadang juga sedikit mendapat pujian dan kadang-kadang hatinya juga pasti agak sedikit jauh lebih dari yang lain. Yang kedua, jagalah Yang kedua adalah jadilah gembala yang dekat dengan jemaat. Ini banyak kami melihat juga para pendeta, kita itu hanya mengabdi sekali dalam seminggu pada saat kita melaksanakan tugas sebagai pengkhotbah pada jadwal yang telah ditentukan. Kalau kami melihat bahwa jemaat saat ini dalam perkembangan yang ada, tidak hanya membutuhkan suara keras di mimbar, tetapi bagaimana juga kehadiran para pendeta ini yang bisa nyata di tengah-tengah masyarakat, yang memiliki hati yang peduli dan patut diteladani di tengah-tengah masyarakat. Ini karena adik-adik ini baru-baru jadi pendeta, tidak salah mungkin kalau kami memberikan saran atau pesan. Yang ketiga, jagalah integritas panggilan. Di tengah perubahan zaman saat ini, pelayan Tuhan harus tetap kokoh dalam doa, firman, dan karakter. Yang keempat, jadilah pembawa damai dan pemersatu. Ini gereja harus menjadi rumah kasih, rumah pengharapan, dan rumah pemulihan bagi banyak orang. Jangan sampai gereja pecah, harus bangun gereja-gereja baru karena muncul pertikaian di dalam jemaat yang mungkin para ketua majelis belum bisa mengambil jalan tengah dalam penyelesaian persoalan-persoalan yang ada di jemaat. Tentu harapan kami ini, kehadiran adik-adik kami atau Bapak Ibu Pendeta yang baru ditahbiskan hari ini menjadi pemersatu di tengah-tengah masyarakat, terkhusus untuk warga jemaat BNKP. Ya, saya seluruh juga mengajak seluruh warga jemaat untuk tetap kita berdoa agar para pendeta yang baru ditahbiskan hari ini bisa diberi kesehatan, kekuatan untuk melaksanakan pelayanan dan panggilan untuk meningkatkan keimanan, kerohanian warga jemaat kita di masing-masing nanti gereja Bapak Ibu ditempatkan. Tentu kita memahami bahwa gereja adalah mitra strategis dari pemerintah, terkhusus untuk pemerintah daerah yang ada di Kepulauan Nias, bahwa pemerintah juga bukan hanya membangun fisik bangunan, tentu kita juga membangun rohani masyarakat dengan kerja sama yang baik antara gereja dengan pemerintah, kami yakin akan terwujud peningkatan iman dan kerohanian masyarakat kita di masing-masing daerah yang ada di Indonesia. Tentu tantangan yang paling berat hari ini di wilayah, terkhusus wilayah Nias Barat, kami menyampaikan bahwa ancaman yang paling besar saat ini adalah narkoba. Di beberapa kecamatan itu sudah terjadi transaksinya, itu ada yang jual 5.000, ada yang jual 10.000, ada yang jual 20.000. Kami melihat bahwa fenomenanya kalau ada masalah di masyarakat, di rumah tangga, maka kalau dulu yang dicari adalah para hamba Tuhan, akhir-akhir ini kami melihat fenomenanya yang dicari adalah narkoba. Tentu ini kita menjadi pergumulan besar, baik kami dari pemerintah maupun juga gereja. Mari kita sama-sama untuk menggumulin ini, memikirkan ini, supaya masa depan generasi kita tidak hancur hanya karena persoalan obat terlarang yang saat ini banyak dikonsumsi oleh generasi-generasi kita yang membuat masa depan mereka hancur di masa yang akan datang. Tentu itu yang menjadi beberapa catatan bagi kami, dan tentu juga baik perangkat daerah maupun pemerintah tetap membuka diri untuk bekerja sama, bermitra dalam membangun rohani, baik seluruh aparatur sipil negara maupun juga masyarakat yang ada di sekitar masing-masing perangkat daerah. Tentu itu yang bisa kami sampaikan, dan sekali lagi kami ucapkan selamat kepada para pendeta yang baru ditahbiskan dan dikukuhkan hari ini menjadi pendeta. Semoga menjadi pelayan Tuhan di tengah-tengah perkembangan zaman yang penuh dengan tantangan pada saat ini. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada Pak Ephorus atas kepercayaan di wilayah Nias Barat, memilih lokus untuk ordinasi terbanyak tadi dari yang disampaikan oleh Ketua BPMS untuk periode ini. Tentu tidak ada balasan dari kami, semoga Tuhan yang bisa membalas kepada Bapak Ibu semua. Ini paling terakhir, Bapak Ibu, nanti kalau sudah selesai dari gereja ini, silakan jalan-jalan ke Sirombu, walaupun jalannya belum mulus. Ada di sana kami Pantai Bahari, ada air laut pasti, dan ada Tujiro di sana, ada beberapa juga fasilitas. Dan kalau mau jalan-jalan lagi ke kantor bupati, pasti halaman kantor bupati kami luas, ini bisa jogging di sana. Ini Bu Sekda ini ramping badannya karena sering jogging di lingkungan kantor bupati. Kalau ibu-ibu juga, Bapak Ibu Pendeta, kalau mau jalan-jalan di Nias Barat, ini tinggal 15 menit lagi sudah sampai di ibu kota. Kalau bisa, besok baru pulang, jalan-jalan dulu dan nikmati udara di wilayah Kabupaten Nias Barat. Demikian, terima kasih. Mafuli ma'owai ita, ya'ahowu. Shalom. Nifosumange Bapak Ephorus dan Ibu, Bapak Sekum dan Ibu, Bapak Ketua BPMS dan Ibu, dan seluruh anggota BPMS yang sudah hadir pada saat ini. Nifosumange Bapak Bupati Nias Barat dan Ibu, Ibu Sekda, anggota DPRD Nias Barat, ba so göi ba da'a Wakil Ketua DPRD Nias Utara. Nifosumange ira Bapak Ibu Praeses si fao ba wa'ordinasi ba zi ma'ökhö andre, Bapak Ibu Pendeta, Kepala Departemen, Ketua STT, nifosumange Bapak Pendeta Jemaat Doli-Doli, Praeses 22, Ketua dan anggota BPMJ Jemaat Doli-Doli, mendrua manö Ketua dan anggota panitia zamalua lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre, ma'owai ami fefu, ya'ahowu. Shalom. Sambua huahua dödö zalua ba jemaat Doli-Doli ba zi ma'ökhö andre. Me ufalua survei, lö erei so ba sambua jemaat 137 ndra farita endrongo. Paling böröta da'ö na lafalua rapat pendeta. ba jemaat. Tapi ba da'ana, 75 zo'ordinasi ba 62 ni'ordinasi, fa'ato fefu 137. Sebuah sejarah baru ba jemaat andre. Ba oya sibai howu-howu zalua ba jemaat Dole-dole andre. Mamane sambua wua-wua dödö me no so Bapa Pendeta si bohou. Ba so göi ndra anggota BPMJ sotundreheni lala halöŵö si fao-fao dödö ba wo'angeraigö lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre. Mafa'ema khöda fefu wa'ato ndra fandrita ba BNKP, si tohöna 757, inönö 62, ma'ökhö andre ba 819 ndra fandrita ba BNKP. Na owulo zi 819 andrö, sambua hari bale wa'ato. Abö nahara bakha nahia andre. Ma zi mamane sambua niha walöŵa. Da'ö wa'ato. Na la'ohe ira misa ba zi sambua resor, te so zi fa 50 satu jemaat. Itugu monönö wa'ato ndra fandrita khöda ba BNKP. Andrö mamane khö ndra pendeta yang baru diordinasi, tenga ha nifalemba khömi PDT, predikat pendeta. Nikaoni Zo'aya ami tobali fandrita. Nikaoni Lowalangi tobali ami fandrita. Dan itu artinya pengabdian seumur hidup. Böi dania ba dalu lala, ba no fabö'ö ami. Tenga pengabdian seumur hidup dania, pengabdian setengah hidup. Na kerenia da'a paruh waktu. Böi miröi ba dalu lala, predikat pendeta da'ö, ba migohi dania lala tanö bö'ö. Tuho halöŵö ba wama'ema taroma li Lowalangi. Böi dania tegati ba dalu lala, tenga da'ö duho halöŵö fama'ema taroma li Lowalangi. No fabö'ö sa'ae duho halöŵö nifadunö-dunö. Na no tobali fandrita, ba mi'obua-bua bua wandrita, bua-bua wa'afandrita. Mamoni, tenga ya mamoni. Mamoni ba wehede, mamoni ba lala halöŵö. Mamoni ba ni'era'era dödö. Jadilah khotbah dulu, jadikanlah dirimu khotbah itu, baru kamu mengkhotbahkan khotbah itu. Da'ö bua-bua na tobali enoni. Artinya perkataan itu sejajar dengan perbuatan. Ya'ita ira enoni Zo'aya itaria tafa'ema, ya'ö ba mimbar, ba fabö'ö sa dania nifaluada. Da'ö niŵa'ö Bapak Bupati Nias Barat mege. Jadi kadangkala perkataan kita tidak sebanding lurus dengan perbuatan kita. Jadi khöda göi moguna da'e, andrö dania ba daroma li andrö imane, da'ö wehedemi, ya'ia na ya'ia, lö'ö na lö'ö, si töra da'ö, moroi ba Gafökha. Andrö mamane mamoni ita ya'ita nifotöi ira enoni Zo'aya. Itaria na falukha ita misa sa'ae lö ta'ila na fandrita. Ba na haniha? Börö wa'ato danö mege. Awai sindruhunia ta'ila wa awöda enoni ia ba börö ba mbuabuania, börö ba wehedenia. Ba na itaria göi na'i abölö susa wehededa moroi ba mbanua Niha Keriso. Faduhu dödöma wa ira awö ama enoni Zo'aya sawena mufataro ba zi ma'ökhö andre, mamoni ba mbuabua, ba wehede, awö ba gamuata. Mamane khömi sambua daroma li. Böi aefa-aefa ba mbewemö si zura goroisa andrö, ba öfatoutou tödöu bongi ma'ökhö, ena'ö sökhi lualua wolaumö ba falukha'ö zalöfu. Da'ö nifatoutouda bongi ma'ökhö taroma li Lowalangi. Ketölu, böi dania midesak BPH MS BNKP. Awena samigu no la'ordinasi ba fawulai tetelefon khö Bapa Eforus, khö Bapa Seku. Halö ara, halö ara. Ba mamane, ato nasa zi lö mufataro zi no la'ordinasi fatua lö ya'ami. Andrö mamane khö keluarga, mibaloi manö dania ha wa'ara ofeta zura pemberitahuan. Ba mamane, oi sökhi ba ginötönia. Da'ö niŵa'öma khömi ami ira talifusöma, jadilah gembala yang baik di tengah-tengah warga jemaat. Dan terutama, jadilah gembala di dalam keluargamu sendiri. Si dua, ma'andrö saohagölö khö Bapa Bupati, no tola orahu ita ba zi ma'ökhö andre Pak Bupati, ma'andrö saohagölö da'ö ba mamane. Na so nasa lala halöŵö ba gotalua mbanua Niha Keriso, he ba wilayah Nias Barat, ba he ba wilayah lala halöŵö ba kabupaten kota, ba ma'andrö ena'ö tola fao-fao ita ba lala halöŵö, ba wamosumange Lowalangi. Mamane, tanggal 5 mbaŵa si öfa 2026 andre, so peresmian gereja ba resor 20, ba mamane tefalukha fefu ita ba ginötö da'ö. Amin. Ahatö sa'atö ba resor 20 ya'i si tou ba Moro'ö na lö salatu. Ha? Sisarahili, jemaat Sisarahili. Faduhu dödöma ba kepemimpinan Bapak Bupati, mamane ua, i'otarai Gunungsitoli andrö alio ita na tarugi Nias Barat ia da'a, tea 2 jam. Ta'andrö saohagölö khö pemerintah. No te'asiwai zoroso noyo. Bapak Gubernur Sumatera Utara ini luar biasa. Ba monönö-nönö nasa pembangunan khöda ba Danö Niha andre, ba tamane börö wanolo Lowalangi. Safuria, mamane ma'andrö saohagölö ba jemaat Doli-doli, si no manehegö nahia andre, si manö göi Praeses 22. No mitundreheni lala halöŵö sebua nifalua BNKP ba zi ma'ökhö andre, begitu banyak persiapan, oya zinangea me aenge iraigö ba mamane ya mutolo ami Lowalangi. Ya inönö-nönö khömi howuhowu Lowalangi ba lala halöŵö, awö ba ni'era'era dödö, ba irege monönö-nönö wa'asara dödö ba gotalua ndra enoni Zo'aya, ba monönö göi wamati mbanua Niha Keriso. Moroi ba da'ö, ya'aga BPHMS BNKP, ha fangandrö saohagölö. Ba so sebuah tanda ucapan terima kasih nifa'ema BPHMS BNKP khö BPMJ awö khö Bapak Pendeta Jemaat ma'andrö ena'ö tola möi föna ba nahia andre, Ketua BPMJ dan Pendeta Jemaat Doli-doli, ba ma'andrö khö Bapak Ephors, Bapak Sekum, ena'ö tola tafa'ema ucapan terima kasih. Ma'andrö saohagölö Lowalangima si so ba zorugo, somböi banua si yaŵa awö danö, ba zi no ötehegö khöma ngaluo si sökhi ma'ökhö andre. Masuno mafolakhömi ndra'ugö, marongo daroma limö, ba omuso göi dödöma me ba nahia andre, ba mbanuamö Niha Keriso ba BNKP Jemaat Doli-doli. Orahu ndra'aga ma'afefu. Ba wamataro, ba wamahowu'ö, ba wombayoini ira enonimö fandrita ba BNKP si 62. Mato ira ba dangau Yehowa ngahönö, ötolo, örorogö, ba wanga'i halöŵö, ba wondrorogö, ba wondro'ö fa'auri mbanua Niha Keriso, ya tobali dumaduma si sökhi, si lö faröi, sangidengide'ö, ba ena'ö si tedou mbanuamö ba halöŵö nifatengemö ya'ira dania. Mato ba dangau mbanuamö Niha Keriso ba zi sambua BNKP Jemaat Doli-doli, no erege dödöra ba wanema'ö, ba ba wama'anö halöŵö sebua andre. He Yehowa, ma'andrö howomö ba khöra, öfahowu'ö ira. Si manö göi mangandrö gasalahi genonimö, Bapa Bupati Nias Barat, ena'ö ya'ugö zondrorogö sanolo ba wanga'i halöŵö, ba wondrou'ö si sökhi ba wa'auri nono wobanua ba Nias Barat andre. Ya'e ndra'aga ira enonimö fefu sorahu ba nahia andre ma'ökhö. Mato ba dangau, ha wa'ebua noro dödöma, ha wa'abua halöŵöma, ba wondrorogö banuamö Niha Keriso ba BNKP ba zi sagörö ulidanö, ba zi no öfataro wa ökaoni ndra'aga tobali enonimö. Andrö amualagö khöma wa'atuatua soroi Geheha Ni'amoni'ö. Mato ba dangau zondrönia'ö soi ma Indonesia, öfahowu'ö So'aya, ena'ö si sökhi ba satulö wamatörö, ena'ö ohahau dödöma, ena'ö omuso dödöma ya'aga ndrotondroto mbanua si so ba Indonesia. Ohahau dödöma So'aya ma'ökhö andre na ma'ohe wasömbatama fönau. Da ma'andrö khöu fahowu'ö wasömbatama andre tobali fasömbata si sökhi ba wamolakhömi ya'ugö. Saohagölö wa'omasimö, taroma limö si no marongo, ba si no mafa'ema khö ndra enonimö si no mofataro ma'ökhö. Ya tobali lohelohema, fanuturu lala khöma haga ba lalama, me moroi ba da'ö tesuno tefolakhömi ndra'ugö ba khöma. Da'e wangandröma khöu. Fangandröma mafa'ema ba döi Yesu Keriso, si no mamaha'ö ya'aga ba wangandrö mamane, He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döi. Ya tobali banuau fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö. Hulö ba zorugo ya si manö ba gulidanö. Öma surugi ma'ökhö be'e khöma ma'ökhö andre. Ba efa'ö khöma horöma si mane fangefa'öma sala wa'aeso sala ndra'aga ba wanandraigö. Efa'öga ba zi lö sökhi. Me ya'ugö zamatörö banuau, ba sokhö fa'abölö. Awö lakhömi irugi zi lö aetu. Yaduhu. Mi'angawuli si fao faohahau dödö. Ya tobali ami sura Keriso samaduhu'ö ya'ia ba lala wa'aurimi sero ma'ökhö, ba mitema howuhowu Lowalangi. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami. Ya mufohaga mbawania khömi, ya mu'ebua'ö dödönia khömi. Ya mufalemba hörönia khömi. Ya mube'e wa'ohahau dödö khömi fefu. I'otarai da'e irugi zi lö aetu. Yaduhu ma'o'ö.